เพราะว่าดีเธอโอเคก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับมาโอเคเสียงถูกก็ต่อกับพาร์ทสี่ไลฟ์ต่อจากเมื่อวานตอนแรกก็จะเอายาให้จบเควสเต้นไปเลยหมาไม่จบเควสไม่น่ารอดพอเพิ่งนึกว่าต้องไปเคลียร์ข้าวเคลียร์ของช่วงที่เหลือค้างไว้แบบก็เลยต้องตัดบทไปก่อนมาในเมื่ออะไรพวกนั้นจบไปแล้วก็มาต่อเราต้องไปช่วยสักคนหนึ่งจำชื่อมันไม่ได้อีกแล้วเนี่ยคือชื่อไม่ว่าอ่านยากอ่ะวอคอซองอะก็ไม่รู้ใช่วอคอซองปะอ๋อใช่เหรอแปลกเว้ยทำไมพวกมันดูยอมง่ายจังวะแปลกอะอ๋อตะเกียงไม่เกี่ยวไม่เป็นทางให้กระโดดกลับเฉยๆมั้งทางนี้ปะนะปุ่มตีเตะอันนี้พุ่งอันนี้ท่าพิเศษโอเคจูนสมองกันบางทีหลายๆเกมมันก็ทำให้สกิลเพลย์ฮะไม่ใช่ว่าเรามาทางนี้หรอยังวะเฮ้ยว่าไงสวัสดีครับอ้าวนี่อีกรอบเขาเรียกว่าแพรี่คิงชอบเดี๋ยวกูว่าแล้วมันต้องมีตัวนี้ทั้งตัวนึงแต่กูไม่คิดไงกูใจเย็นนิดนึงก็ได้แต่ถ้าที่บอกตอนนั้นน่าจะใช่ไอแอเรีย2แอเรียมันพามาที่เดียวกันมันแค่โลดแล้วนะอยากจะเจอระดับเขาย่านระดับไหนมากกว่าเอ้าตัวแตกเว้ยดีปะ1 2 3เอ้ยเร็วไปเฮ้ยมันเดินไม่ทันคือมันต้องมีของดักเขาด้วยแหละสามีบอสสามีตัวร้ายตัวใหญ่ตัวหนึ่งแต่ไม่มีอะไรก็แปลกแล้วนะแปลกจริงเว้ยแล้วมาทำไมโอเคเกือบกระโดดลงน้ำแล้วเมื่อกี้เห็นแสงป่ะแสงสะท้อนตอนแรกมองของเป้าวะขอเก็บเป้าวะเกมแบบนี้แม่งอีเวนต์เหรอดีคาซีนเกกลัวป่าวะไม่ใช่เกกลัวดิเกกลัวเราเจอไปแล้วเกโก้เกสักอย่างจำได้ว่ามันชื่อเกอะเจออะไรไอ้อ้วนดาบสายฟ้าไม่ใช่ดาบก็อีโต้สายฟ้ามองเซียมองเซียมองเกสักอย่างอันเนี้ยเอาไปเลยแอปบอทช่วยตัวเองไปแอปบอทหนีแต่ว่านั่นไปรอดสรุปเรามาเอาหนังสือตรงนี้นี่เอง Take this to the clerk's office at the Châtelet. ไม่รู้มันจะเอาไปจับทำไมนะทำไมต้องยัดกล่องอันนี้คือไม่รู้แล้วใส่เหมือนอนิมาถ้าที่เข้าใจคือฆ่าศัตรูตายเราได้อนิมาถูกไหมอนิมาสีเดียวกันอนิมาได้เป็นวิญญาณคนอันนี้เราเดาเอานะจะยากับแขนกลคนแปรธาตุแล้วทำไมก็หยิบคอมมาเล่นวะเนี่ยน่าจะสไตล์ประมาณนั้นมั้งถ้าเดานะศิลานักปราชญ์อะไรอย่างนั้น
นักปลาหินนักปลาสดพอดีเล่นมันแรงหมด No, no. And I thought I was safe. Will never end. สวัสดีครับ Be not afraid. I am not a member of the Royal Army. Au contraire, I intend to put an end to it. And now comes the time when the wolves are at each other's throats. I will not hurt you. You can believe me. Believe you? I'm afraid it's too late, madame. Those whose bodies are strewn about this square paid the ultimate price for their blind trust. Like me, they believed in their country, in the National Guard that they were urged to join. They believed in the Marquis de Lafayette who was to lead them to victory. But they waited in vain for their savior. Look at them now. See what has become of their beautiful illusions. อีกสักรอบน่าจะหมดแล้วมั้ง How did they die? Steel and fire, madame. We didn't stand a chance. And our wretched commanders must have known it. They saw what that gigantic automat was capable of, yet they let him cross the bridge and didn't sound the retreat. The only reason I'm still alive is that I'm a spineless coward. I couldn't help myself. My legs carried me here. Where I hid, อันนี้หนีมาก่อน motionless. And it was from here that I witnessed the massacre. That creature, a parody of a cardinal, nothing could stop it. Soldiers and volunteers alike were mown down like sheaves of wheat. The automat. Does it have any เพราะว่าบอสใหญ่จะ weaknesses? เจอบอสใหญ่แล้ว I don't know. My comrades attacked the sphere that supported it. In retrospect, they probably should have tried a different strategy. They should have aimed higher, perhaps, its head. If you could call it a head. There's no way of knowing. แล้วหมดยัง I will go and find it. À votre guise, madame. My prayers go with you, even if I don't think you stand much of a chance. โทษทีกูเก่งว่ะนี่กูจะวันช็อตตัวเราโกงเกินไปแล้วจริงตัวเราพุ่งไปเยอะเลยนะความสามารถเรื่องละบัฟเราอะไรเงี้ยแล้วเราอัพอะไรได้วะเนี่ยใช้4,000บูเล่ไม่ไอกุญแจเหรอเดี๋ยวรอเบอร์5แต่ตรงเนี้ยมีอะไรซื้อบ้างวันนี้ไม่มีหรอโอ้นั่นเราก็ไปกันเด็ดมันน่ามีอะไรละเดี๋ยวดูรอบๆแป๊บหนึ่งเผื่อมีอะไรเนียนโอเคจดหมายจากเฮดให้มองซีมองเซโอ้ยอ่านที่ยากอะแล้วไอ้มาคีเฟิร์สเอาว่าสนับสนุนอะไรวะภาษาทุกก็พอได้นะแต่ภาษานี้แม่งอะไรวะชูโนเฮียเขากูเตียนมาคิดไม่ใช่คนดีขนาดนั้นที่มันพูดนะอะไรวะคือสภาพความแบบตาเหลือกโอ้โหพออาปากกาลาบัตาเป้โอ้ยเย็นเป๊ะว่ะอ
ไม่เคว้งอย่างนี้เลยโคตรโหดโอ้ยโทษทีกูยังแม่นอยู่ไม่ทันโอ้ไม่ถึงเว้ยสองสามปั๊มหนึ่งสองปั๊มไปก่อนพลาดเรียบร้อยปั๊บปั๊บว้าวเอ้าแพรที่ได้เฉยโคตรน่าสงสารเลยอ๋อที่เราทำดาเมจได้เมื่อกี้เพราะเราเล็งตัวไงเอาไม่ถึงเหรอสองสามปั๊มเปลี่ยนอาวุธไม่ทันอ่ะเร็วไปไม่ได้ทำไมวะเฮ้ยทำไมก่อนหน้านี้กูแพนรี่ได้วะฮะได้อยู่เอาแพรรี่คิงอะกลับมาแล้วเอามาอีกรอบนี่เอาเฮ้ยเอาโอ้โหกูรู้อีกท่าหนึ่งร้อนตูดเลยโว้โอ้ไม่ทันแล้วมันต้องมีเข้าใส่แล้วกดท่าพิเศษจะได้โอเคก็ไม่ได้ยากมากก็เรียกว่าธรรมดาอยู่ธรรมดาแล้วคราวนี้เรามาปลุกบิชอปเมื่อกี้ใช่ไหมโอ้เนี่ยมองเสียเดินไปเลยน่าจะเป็นบทสวดคริสเตียนมั้ง Remain calm, Monseigneur. You are safe now. What did they do to me? เขาทำอะไร This dream. This nightmare. ไม่ใช่ฝันร้ายมีปัญหาหรอก What nightmare, Monseigneur? Monseigneur I was but a shadow among shadows. There was so much anger, despair. How long has it been? A day? A year? ดูรอบๆมันก็ได้รู้ว่าแค่ There were flames everywhere, and death. The suffering I was forced to inflict. Oh Lord, what have I done? Is this the hell that awaits our immortal souls once our time on this earth is ended? If this is true, then how are we to go on living with nothing to hope for, nothing to believe in? How were you captured, Monseigneur? I was with Abbe Grégoire in Place Dauphine. We'd gone to speak with the volunteers of the Garde Nationale. We implored them not to take up arms against the king's machines. Alas, they refused to heed our words, and we had to leave in great haste. After that, mon Dieu, I can't remember a thing. Those poor people. These automats were truly made in the mold of their master. Ruthless. To think, for just one simple reproach against the court, the king cast me into hell. You owe your freedom to Abbe Grégoire.
The good abbot, I tell you, this man is utterly irreplaceable. He has devoted himself, body and soul, to the mission I entrusted to him. Investigating the king's entourage. In particular, the man who enabled him to create this ungodly army. But... Mon Dieu. มึงให้ก้อนกี่รอบเนี่ยมอนเตียกี่รอบเนี่ย What notes, โน้ตอะไร Monseigneur? The notes the abbot placed in my safekeeping. Those heretics took them. I know where the documents can be found. I must go to the Châtelet prison. เชตเล What shall I do? Where will I be safe? Go and join the abbot at the Société des Amis des Noirs. ให้กูพูดอีกทีกูก็ฟังไม่ได้ ต้อง But พูด you ทั้ง must สาม go รอบอะ quickly. โอโมซีเย More เต้อะไรไม่ automats รู้ will be here soon. ฮะฮุกโอ้โหภาษากูบอกเลยไอ้เหี้ยนะเนี่ยเพราะตอนแรกคือมองไม่ได้มองเลยว่าจุดไหนฮุกได้บ้างจุดไหนฮุกไม่ได้เนี่ยไม่คิดว่าจะมีท่าฮุกเป็นท่าต่อมานะเนี่ยเอ้ยโอเคเรื่องนี้เซอร์ไพรส์วันเล่มาเล็ดอะไรมันคืออะไรพาวเวอร์อะไม่รู้วันเล่ออฟกันไฟเป็นการยิงเป็นชุดพวดแต่ว่าบนมีอะไรไหมไม่มีนะเอามาดูดิดาวัดปั๊มโอเคถ้าทางไม่แย่นะถ้ามันตี2 ทีไม่ได้วะอินโดแลนด์ไม่พอเหรอไอ้ยาเฉยๆบอกเลยว่าเรื่องนี้ว่าต้องยินแล้วปัญหาแต่ปัญหาหลักเมื่อกี้บอกเลยนะพอมันมีแต่เนี้ยกูมองไม่ออกเลยแน่ๆมองไม่ออกแน่ๆว่าอันไหนกูไปได้กูคอนเฟิร์มทำไมต้องคิดด้วยอ่ะทำไมต้องคิดด้วยว่าต้องอัพอะไร เราไม่มี power เราไม่แคร์เราแคร์แค่ว่ามันถือปืน The ยิงยัง Châtelet ปัง prison เมื่อ is กี้ at ก็ the เท่แล้ว other end of the pont au change. This grappling hook will be very useful. ปัญหาคืออะไรนี่โอ้โหต้องเดินทุกจุดใหม่แบบเดินใหม่จริงๆอ่ะเพราะเราไม่รู้ตรงไหนเราเคยไปมาแล้วบ้างอะไรเงี้ยพวกท่อติดไฟฟ้าถอยดึงเอ้าท่ามกาจังวะ We've got to get out of here quickly. We're in grave danger. Not These the machines Lama. have neither heart nor mind. No mercy can be expected from them. And where do you hope to find refuge, mon cher voisin? The enemy is everywhere, and they take no prisoners. My enfin, you saw the Pont Neuf collapse into the Seine just as well as I did. Ah, sir, that was a spectacle I won't soon forget. And to tell you the truth, I'm very happy I managed to escape with my life. อ้าวเราแค่มาฟังเฉยๆเหรอเถอะ1 2นั่นแหละเปลี่ยนอาวุธยิงปั๊มโกเต้อะไรเร็วไปเอาไม่เป็นไรจริงถ้าว่าสะใจชิบหายเลยต่ำโอ้ทำอะไรเอ้าโอ้มึงทำอย่างนี้เหรอมาขอแพรี่สักทีเฮ้ยแพรี่กูแพรี่ดีๆก่อนต้อง3 ทีแล้วล่ะเพื่อเล่นเต็มเลยทีนึงมา
ฉลาดอ่ะไม่ดีเลยจิ้มเลยนะโอ้โหโดนท่านี้แหละใส่ทีนึงเออไม่เป็นไรแล้วเอาอีกแล้วอ่ะแล้วอันนี้โดดเปล่าวะอ๋อยิ่งไปยิ่งแรงโอเคแต่ปืนมาดูยิงสะใจแบบโคตรสะใจชิบหายแต่สรุปเกมนี้ไม่ได้มีดับเบิลจัมป์แต่สิ่งที่มีคือทริปเปิลจัมป์ทุยเอ้าคราวนี้ขึ้นไม่ได้เหรอก็ขึ้นได้กว่าติดอะไรวะบาเลนสปิริตเท่านั้นอะไรไม่รู้ไม่มีทางทั้งกี่ทางวะเนี่ยเขาเราพุ่งไปก่อนเผื่อมีอะไรเนียนแต่สภาพน่าจะเป็นแค่พุ่งลัดมากกว่าถ้าพุ่งเป็นท่าลัดทางนี้เป็นทางหลักซึ่งมาเก็บข้าวเก็บของเอากูถามจริงจะมีตัวนี้ทำอ๋อเฮ้ยกระโดดแปลว่าเมื่อกี้ไม่มีแปลว่ากระโดดได้ลงนี้ได้กูว่าแล้วตอนแรกคิดว่าจะกระโดดได้หรอวะหันมามองแล้วมันมีเนี่ยเขากระโดดได้เอโต้สกิลดูสกิลนักสำรวจตัวยังโอเคอยู่อ้าวมีตัวเหรอแค่ดีแล้วเสียเวลารัดสักหน่อยก็เอาโอ้ทางกระโดดมันโคตรน่ากลัวเลยเทเลตฟีเวอร์ฮะไม่เห็นยังไม่เห็นมันจริงๆนะไม่เห็นเอาโอ้ยนี่มันไล่ยิงแม่มเลยที่เดี๋ยวตรงนี้เรามีแค่นี้หรอน่าจะเป็นทางให้สำรวจเล็กน้อยเฉยเฮ้ยรอดได้ไงวะตีชักก่อนไม่ได้ชักนะยิวก่อนถ้าแคปซูลคืนมาเยอะอยู่ก็โอเคเรือน้ำโคเคจังวะเฮ้ยนี่ทางเขา
อกบล็อกกันเหรอเซฟเซฟคือเราเปิดวิสเทิลครบ20 อันแล้วเยี่ยมยอดว่าแล้วแม่งนั่งเต็มหน้าเลยตูเปิดได้ป่ะอันล็อกได้แล้วมันล็อกไปไหนอ่ะทางด้านหน้าคือทางไหนวะเดี๋ยวตอนนี้คือเริ่มงงแล้วว่าสรุปตรงไหนคือตรงไหนแล้วเนี่ยสวัสดีครับดีเลยนานๆโอ้พอดีเลยนานๆแต่ถ้าฟันมันได้ละมันไม่ใช่แบบช้าแล้วอยู่เดี๋ยวก็เร็วสภาพเหมือนคนนี้ตกถ้าตกตองปัดอย่างเงี้ยโคตรเร็วเลยถ้าแบบบึ้ดปังค่อยๆไปจังหวะเรื่อยๆโอเควอลสบายแต่พวกสะบัดมือท่าเมื่อกี้แม่งตายคือยังไงทางบนเราได้มาแน่ๆเลยเพราะเรามีหุ่นอยู่ตรงนี้ถ้าขอเช็คทางล่างก่อนแล้วกันนะอยากลงท่อค่ะและโดดของบล็อกอีกแล้วบล็อกด้วยนะไม่ใช่ธรรมดารอบอะไรบอล2ไอรอน2คุ้มทำไมเสียงเดิมมันมาใกล้จังวะทำอะไรว่าไงจ้าเพื่อนจ๋ามาขอโทษกดผิดครับขอโทษของแมนอยู่ปั๊มหมันไส้เอาไปดอกทำอย่างนี้ใช่ไหมเอาไปดอกเรียบร้อยนี่จะตัวติดชาร์จไม่เลิกเลยโคตรคือไม่เจอน้าบอกคืออะไรวะถ้าน่าชนแป๊บหนึ่งแล้วก็พอรู้หกมาปั๊บกูไม่ไหวตูไม่ได้กลัวอะไรอย่างนั้นนะแต่กลัวตายเนี่ยกลัวตายก็คือพวกนั้นทำกูตายง่ายมากแล้วดูได้ตัวเดย์โอเคตัวนะขอโทษเอาไปเลยดอกที่1ไม่ถึงระยะไกลปะโอ้โหแรงไปอันนี้เราไปมีทางเดียวถูกไหมถ้าจำไม่ผิดหรือมันมี2 ทางวะลืมแล้วเนี่ยไปไม่ได้แน่นอนเฮ้ย
ว่ากันมา1 2 3เยี่ยมขอ2 ทีอุ้ยนั่นแหละไม่ทันนะโอ้โหว่าจะแพรี่ทันเฮ้ยแพรี่ทันเฉยอุ๊ยอีกรอบโคตรสุดยอดคุ้มกับที่เสียคนเมื่อกี้คนหนึ่งระเบิดคืนมา1 ลูกThis gate has a lock that requires some combination of 4 letters. There's no point trying to force it. This lock requires a 4-letter password. แล้วกูจะรู้ไหมพาสเวิร์ดของมึงคืออะไรพวกอย่างเงี้ยมันคนพังได้ไม่พังไม่ได้เกมโคตรดีอ้าวฮัลโหลอ้าวตัวยิงมาดูตอนไหนวะเนี่ยกำลังนั่งงงกับทางอ่านเรียนแล้วอ่านเล่นแล้วอ่านไปแล้วเราถามว่าได้เก็บอะไรก็ตามชื่อเด็กพุ่งอ๋อถูกแล้วเข้าใจถูกแล้วทางนั้นทางลัดเฉยๆไว้เผื่อมารอบหน้ารอมีเรียบร้อยแล้วอ่ะเรามีจดหมายอะไรให้เคลียร์เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเฮ้ยทำไมเราจำได้ไม่เคยมาล่องนี้นะกูว่าแล้วเฮ้ยอะไรอ๋อโอเคมีตัวนั้นI must find something I can use to replace this lever. ลีเวอร์มันพังอ่ะก็ไม่ได้พังพังเลยว่ะมันล็อกกระเป๋าไม่ได้ใช้ลีเวอร์โอเคกดผิดปุ่มนี่ที่บอทีบทำยังไงไปจ่ายตาที่โง่มากูปิดปุ่มอีกแล้วโอ้โหเกือบกดที่อันโอ้โหเกือบตายนั่นสิยังไงถ้ามาอย่างนี้กูไปแล้วอะไรไม่ผิดเลยกูต้องทีต้องอีกกี่รอบเนี่ยอะไรเนี่ยดู
มันนี่มันใช้สูตรแบบงงงงสีควายแล้วกูก็งงตามมันแล้วกูก็โดนมันตบเยอะอ่ะมึงอย่าถ่ายหน้าต้องขอบอย่างนี้ได้ป่ะถ้ากูบิดคอหนักได้นี่กูบิดไปแล้วกูบิดไปได้กูเปิดคอแต่แม่งหมุนได้เหี้ยจริงโอเคเพราะไม่มีทางขึ้นทางอื่นโอเคห้องนั้นคืองานหลักถ้างั้นเราจะไปงานรองกูว่าแล้วงานรองจริงๆนะเนี่ยเย้ขึ้นมาได้เว้ยเอาอะไรวะอย่านะกูมองมึงอยู่นะเฮ้ยรีเฟรชได้รีเวอร์ใหม่แล้วเยี่ยมเนี่ยอยู่กับที่เจ้ายังยิงกันดีกว่าฮะตายไปแล้วตัวตาย2 รอบเสร็จแล้วเฮ้ยแฮร์รี่ไม่กลับมาก่อนแฮร์รี่ที่กลับมาก่อนหวานไม่ต้องไปเดียวไม่ต้องไปปีวันพอฆ่าส่งกับเจ้าไปแล้วกี่รอบครับโอ้นึกว่าตัวมันกระตุกโดนว่ะฮะเอ้าตัวนั้นเข้ามามีทางขวาด้วยเหรอเอาจริงนะเมื่อกี้คือมองไม่เห็นว่ามีทางขวาตอนแรกเข้าใจว่าทางมันโดนบล็อกอะไรนี่นะไม่มีเหรออย่าตาโถระดับเฟิร์สคลาสบอกเลยไม่โถจริงไม่คันนี้บอกเลยเนี่ยโถมันซบเลยนะเนี่ยตอนนี้แหละเลยกลับเล่นเดย์บายไม่ได้แล้วจดหมายอะไรไม่รู้มันให้เอาคอเตคืออะไรวะไซเควสผ่านแล้วเยี่ยมอันนี้ก็ลงล่างแล้วก็จบแล้วถูกปะและซูเปอร์ฮีโร่แลนดิ้งมันลงมากองไปแล้วก็ยืนในค้างด้วยนะมันก็ไม่ได้พังไม่ใช่หรอไม่ใช่คอนเฟิร์มเลยนะว่ามันไม่ได้พังไม่มี10,000แล้วทำยังไงดีเข้าดูได้เลยผลที่ร้านขายของแบรนด์ซึ่งไม่น่าจะมีหรอกมั้งนะไม่มีเศร้าอ่ะแต่ที่มีแน่ๆคือมีอยากกูอัปเกรดไหมโอ้ยหินวิทมาจากไหนวะแต่ส่วนด้านล่างเนี่ยอันนี้อะไรวะเฮ้ยมันคือบาตอนธาตุไฟยิงได้ด้วยอัพก่อนเลยเท่ความเท่มาก่อน
แฟลเชสเซเบอร์บอก มึงใช้กูมาตั้งนานพอมึงเจอมีดมึงก็ทิ้งกู โอ้ the gate is locked จ้ะเข้าฟ้าก็ไม่บอก อะไรอ่ะ จดหมายจากไอ้คอมเตนะไม่รู้ขอเมินแม่งแล้วกันนะ อย่าบอกกูนะ มีตัวหลอกไม่มีโอเคเยี่ยมเพราะความโลภมันนำไง มันก็เลยเดินไปกดเลย ไม่แคร์อะไรซิติเซนทำอะไรได้บ้างครับเอนดูแลนซ์สูงศาสตร์สูงประสบเลยสูงมากก็ผิดปุ่มเอาอีเรื่องเยอะไม่มีอะไรจริงๆมันเงียบมากอ่ะไม่ว่าท่านนี้ไปทางลัดไปทางนู้นความจริงบนนั้นอะบนหน้าเราเนี่ยมีผ้าพาดอะอาจจะพุ่งไปได้อาจจะนะขออีกทีคือ2แล้วเอาไปทีให้กูใจเย็นก่อนถ้ากูกำลังเดี๋ยวขึ้นไปเก็บก็ได้วะต้องข้างไหนวะหนีรอแล้วอ่ะเพิ่งรอปั๊บหนีอ่ะไม่อยู่เขาอยู่บนนั้นไม่มีทางเข้าโอเคอ๋อโอ้หอมห่างใครก็ได้ช่วยเอาไอ้ที่กั้นที่กั้นเอาออกไปได้ไหมหลงไปหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยเวลาถ้าจะอยู่ตรงนี้มันต้องมีเราออกจากประตูนี้มาถูกไหมกูว่าแล้วกูคุ้นแอเรียนี้มากแต่กูนึกไม่ออกมันคือตรงไหนด้านหน้าต้องมีอ๋อโอเคนึกออกแล้วใช่ไอจุดที่ตูตกตายอ่ะตกเหวตายอ่ะจำแม่นเลยโคตรสไลด์เอ้า
แล้วว่าคนมันพลิ้วช่วยไม่ได้การท่าเราแข็งเหรอตรงนั้นไม่มีตรงนี้ไปไม่ได้ตรงนี้ไปไหนวะโอ้โหพลาดเฮ้ยมันควงอุบาทมากควงอย่างรัวเลยคุยทางไหนเนี่ยทางคือทางไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยขออีกทีดิขออีกทีทำไมเมื่อกี้กระโดด2 ทีวะใช่ต้องไกลกว่านี้นิดนึงไม่ได้อะปล่อยมันก็ได้วะนึกว่าจะกระโดดข้ามได้แบบเนียนๆเรารู้ว่าทางนี้ก็ทางเดียวกันปะกดผิดอีกแล้วคือไม่ได้เตรียมเลยนะว่าอันนี้เจออันนี้รอเอาขอแพ้อีกทีนึงขอเลือดเต็มได้ไหมอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาเรียกว่าเขาใจที่ดีน่ารักถ้าเราไม่ผิดนะในห้องชั้นบนใช่มาเควสถูกพอดีเป๊ะเยี่ยม Dieu soit loué. It is such a blessing to see you safe and sound. This belongs to you. Bless you, whoever you are. You have our eternal gratitude. I believe you've met Monsieur Julien Raymond from distant Saint-Domingue. He's one of the most eminent members of our organization. And you, mademoiselle? What should we call you? My name is Aegis. แปลว่าโลก Yes. The Aegis. ใช่จริง The mighty shield and scourge of Zeus. กูเดาไม่รู้คำพูดมันนะว่าจะพูดกับอย่าง I นี้ wonder. Earlier, by the Pont Neuf, when Pont you Neuf touched ใช่ไหม Monseigneur's ring, can you explain what happened? I saw things there. I saw Monsignor giving a sermon. What wickedness is this? This explains the moment when you froze. The moment I touched it, I was transported. Somewhere else. It was the same strange world that you were in, Monsignor. Hell, you mean? Or purgatory. The ring called to me. It compelled me to reach out and take it. Come now. And this isn't the only time you've experienced something like this, n'est-ce pas? That is correct. Huh? It also happened with 2 objects I found in Place Dauphine. And what happened there? เดี๋ยวนะคือเมื่อกี้คำประมาณดูแล้วอาจจะประมาณ4-5 พยางค์มันพูดอยู่2กูงง That is where I found your Bible and your cross, Monsignor. How did you know they belonged to me? They demanded to be returned to you.
You did not regain consciousness until I did so. This is madness. Let us not be so quick to judge, Monseigneur. I witnessed the moment when your cross was taken from you. Then I saw you being locked in that box. Eh bien voilà. It is just as I suspected. Here, Aegis, look at this. Over the course of my research, I unearthed this ancient document. I believe I have finally uncovered its meaning. It's a triangle with an identical inscription at each corner. Nimi, memory in ancient Greek. Then in the center, there is an open eye which symbolizes awakening. Do you understand? The images you saw, Aegis, were Monseigneur de la Far's own memories. 3 echoes of the past tied to personal objects of his. 3 Nimis, memories which some dark alchemy had taken from him. Without them, his mind would have remained lost, incomplete. He would never have regained consciousness. But by returning these 3 objects to him, Aegis, you were able to save his immortal soul. Tell me, Aegis, when you were at the clerk's office at the Châtelet, did you perhaps see a leather wallet near the abbot's documents? No, Monseigneur. Ah, that is unfortunate. Most unfortunate. unfortunate ยังไงวะไม่บอกกูไม่รู้นะ unfortunate ยังไงบอกกูก่อนอันนี้ว่าเอเซนอ๋อที่ตู้ตายนี่หว่า Mon père. S'il vous plaît. โอเค I need a moment alone. I must read over my notes in light of what we have just discovered. อ้าวไอ้นี่คุยต่อได้ Monseigneur. What task did you entrust to the abbot? The Holy Office ordered me to keep an eye on the Comte de Cagliostro. This charlatan imagines himself to be the heir of Mesmer, the magnetizer, and seems to have ingratiated himself with the king. There have been disturbing reports about him that could lead to his excommunication. อ้าว It is said excommunicado that he can make the dead speak. Can you imagine? I asked the abbot to investigate the surroundings of Eugène de Vaucansan's workshop, where the count had been seen coming and going for several weeks. I cannot disclose the details of what he discovered there, but it may well be related to the events that have plunged Paris into mourning. That other world where you were held prisoner. Do you still feel its effects? This other world, as you call it, Aegis, is none other than hell itself, Gehenna, the place the Lord sends those who worship the beast. But hell didn't keep me. Has God given me a chance to redeem myself, perhaps? นี่ผิดอะไรนะ I อี bid ก you แฟนครับ farewell, Monseigneur. Wait just a moment, s'il vous plaît. You are one of Cagliostro's creatures, are you not? What do you mean? When did you awaken? I do not understand, Monseigneur. Well, that is to say, you talk, you think, you seem to act with some sort of free will. This was not always the case, that much is clear. You must agree that not all automates are as sophisticated as yourself. I'm attempting to unravel the mystery of your true nature. Tell me, what are your very first memories? That is a question I am unable to answer. How strange. In that case, you must surely be able to tell me who taught you what you know. What I know, Monseigneur? How can I put it in a way that you'll understand? For example, you call me Monseigneur. How do you know that this is how one addresses a member of the clergy of my rank? I cannot explain it. I believe. รู้ได้ Go เลยคิว on, Aegis. เฮ้ย I believe that this knowledge is not mine. Well, I never. Did you hear that, Abbot? I caught every word, mon ami. นั่นก็เลยคิดว่าเราน่าจะความรู้คนอื่นจะใส่ตัวเรา Monsieur Raymond, เรนโบ you are quite a long way from home, Monsieur Raymond. I haven't been back to Saint-Domingue in nearly 5 years. I left my most trusted men in charge of overseeing my indigo plantation.
I came to France with the aim of having an audience with the king. I hoped to convince him to use his automats for agricultural work. I was of the belief that this was the best way to ease the suffering of our enslaved brethren. Alas, it was all for naught. I was only able to get an audience with the Minister of the Navy, and even that was granted reluctantly. Later, when the king convened the Estates General, my hopes were renewed. I saw it as an opportunity to make our voices heard. And then, mon Dieu, what a disaster, Aegis. What a complete disaster. อันนี้คือมาจะบอก What ให้ช่วย fate เรื่องเก does ษ the ตร kingdom reserve for those with black skin? According to tradition, any enslaved person who sets foot on French soil is freed. This rule is most problematic in the eyes of planters in the colonies, who would seek to maintain their precious labor force. This is why, for the past 12 years, no black people have been allowed to disembark in any of the kingdom's ports. Those who accompany their masters on the journey are imprisoned in the Admiralty's jails the moment they leave the ship. As for those who manage to evade the authorities, they live in fear of the raids carried out by the Marshalsea. Are you not subject to these laws, Monsieur Raymond? I am fortunate enough to have been born a subject of the king through my father, and also to have received an education, and to be wealthy. Naturally, that makes all the difference. What is the คน aim ดำ of โล this กตัวก็อยู่ดีสมัย organization? นั้นน่ะ We publish articles and exert our influence on those who are in a position to improve the lot of our unfortunate brethren. Our numbers grow by the day, and we have many illustrious members, such as the Comte de Mirabeau and the Marquis de Lafayette. But it was Monsieur Brissot and the abbot that founded the group. Good old Brissot. Shouldn't he be here by now? Yes, mon père. He should have arrived hours ago. Alas, there has been no sign of him. I hope to God that no misfortune has befallen him. ไม่น่ารอด จบ เอาอันนี้มากูมาคืนก่อน อันนี้มาอันนี้มาโอ้ยเดี๋ยวเวฟเดี๋ยวเวฟอู้ทันว่ะอย่างน้อยกูสวนให้คืนได้ทีนึงผลได้2 ทีเอาไปเลยโตเมื่อกี้ตัวไหนนะที่มาทำตูนะฮะโอเคกูนึกออกแล้วว่ากูโดนตัวอะไรทำเมื่อกี้ลืมทัศนีแล้วว่าโดนตัวอะไรกระทืบเนี่ยพี่โกงอ่ะพี่จะทะลุอย่างนั้นน่ะช่วยพี่โกงบ้างแล้วกันนะหยิบปืนก่อนหยิบปืนก่อนเอาไปเลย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 เมื่อแพรี่ไม่ได้ก็ต้องแพรี่แข่งไปซะคือถ้ามันนานเกินก็เลยรู้สึกว่าอย่าไปตีมันปกติเลยเสียเวลาเร็วไปอ่ะ
เยี่ยมเอาใช้มือตบอ่ะโอ้มันมองไม่ทันอ่ะใช้มือตบเขาเอาตาเปลี่ยนแล้วที่นี่มันไม่มีอะไรเลยจริงดิฮะโอ้โหแผนที่ทำโหลอย่างนี้นี่หรออ้าวอ๋อมาเอาคาแอลอันหนึ่งเหรอคนนี้ไม่มีอะไรก็ไม่มีถ้าเข้าที่เข้าใจถูกคือตรงนี้คือเคลียร์แล้วตอนนี้เหลืออะไรเหลือมีกลับบ้านครับมีกลับบ้านหนูจะกลับบ้านเนี้ยที่นี่มันโหดร้ายชนะถ้าจะพุ่งแค่นี้อย่าพุ่งเลยคุณของผู้ถามจริงก็อย่าได้เลือดนิดนึงพวกนี้ตัวละ200เลยเหรอแพงนะราคามันสูงมากค่า10ตัวก็ได้นี่แหละแต่พาขึ้นศัตรูเกมนี้มันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นอะตัวแท้อะถ้าตัวเมื่อกี้มาสัก20ตัวพร้อมกันจะดีใจมากพูดเป็นไงบอกกันคิดจริงก็บอกกูตายโมดูลสล็อตก็ยังขาดอยู่ดีอาร์ทิบิวเหรอเอจิอยากยัดเพิ่มเหมือนกันแต่อย่างที่บอกก่อนนั้นว่าจะยัดอันนี้อันดับแรกถูกแล้วต้องเบเบอร์14โอกาสติดคิเราต้องสูงมากๆเท่านั้นไม่สูงเราไม่เลิกแต่ตอนเนี้ยขอลองสภาพตอนนี้คือเราเคลียร์อะไรไปเยอะแล้วเราได้สกิลหลักมาแล้วสกิลในการสำรวจโลกเราได้มาแล้วซึ่งเมื่อเราได้สกิลสำรวจโลกเป็นอย่างนั้นมาแปลว่าเราต้องเอาเวลานี้ไปสำรวจโลกก่อนทำอะไรฮะทำอะไรอะไรตัวนี้300ถ้าบอกตัวนั้นเหลือ50แล้วตัวนี้400คือจะโอเคมากโอ้โหแสงสว่างโคตรแสบตาทางวะเนี่ยหมดเลยนะปวดหัวแน่ๆขอกลับแป๊บหนึ่งนะเจ๊เพราะว่าไม่คุ้นแอเรียตรงนี้เลยไม่เคยมาตัวเนี้ยไม่เคยมาแบบตึกแบบเนี้ยเป๊ะๆเนี่ยกล้ามคอนเฟิร์ม1,000,000,000%ว่าไม่เคยมาเป็นไปได้คือทางนี้ป่ะนี่ไงจุดที่เราขึ้นเรือไงโอ้ก็ออกไปไม่ได้ไม่ฉลาดรู้งานนะพวกเองโอเคมันบังคับให้เราอ้อมโลกไปโอเคก็แต่อย่างนี้ก็โอเคคุยกันรู้เรื่อง
บังคับทางเดียวไปก็คือทางนี้นี่ก่อนดีชับเปลคลิปสุสานก่อนเด้มึงอย่าเดินท่าอย่างนั้นเด้กูไม่เอาไม่ได้ไปรออีกทีนึงนะไม่ได้แฮร์รี่ตัวนี้ไม่ได้ด้วยอะไรก็ตามแฮร์รี่มันไม่ได้เลยถ้าทำแฮร์รี่ไม่ได้ก็ตบสดครับใช่จริงๆด้วยต้องมีสกิลครบเข้าสู่เจ็ตสกิลครบแล้วค่อยออกมาสำรวจโลกอ้าวเฮ้ยอ้าวโอเคสบายสบายเราลงมาทางปีกซ้ายโอเคต้องมาทางปีกซ้ายแล้วจะไปปีกขวาก็ต้องมาทางนี้โอเคฮะพาทิสันหอกโรมันเหรอมันดูเป็นงาวอ่ะพาทิสันชื่อมันจริงคือหอกแนวไปทางหอกอ๋อฮะสวัสดีขอโทษขออีกทีได้หรือเปล่าบอกแล้วว่าขออีกทีโอ้ขออีกทีบอกแล้วไม่ขอดอกนั้นอ่ะมึงตีไม่โดนนะอย่างดีสิ2 3 4โอเคดอก4โดนได้ทีนี่เสียงล้วน1 2 3ไปเลยเอาเฮ้ยโอ้โหใจเย็นเอาไปเลยท่าหัวโขกชอบเอาไม่เอาท่านั้นไม่ทันฟันไปแล้วถ้าหัวโขกงานดี2 3 4เก็บคืนได้อยู่ปิดมาสิโอ้โหเอาขี้กุญแจเก่าไว้เปิดอะไรวะเอาขี้อีโคจะบอกกุญแจนั้นคือเปิดทางนู้นเปิดทางอีกฝั่งอ่ะโอ้โหอีนี่
จะยิงไปไหนฮะเลิกยิงหรือยังเลิกยิงจริงๆศัตรูต้องเลิกวิ่งเข้าใส่พันงงๆได้แล้วโดนอีกรอบเกือบ2 ที3ไม่ได้ต้อง2พอละรู้ว่าไม่เอานั่นแหละถ้าสกิลยังไม่ได้เว้ยถ้าใช้แพรี่ไม่ทันได้บอลด้วยเว้ยเพราะว่าถ้าไม่มีท่าถีบอ่ะนี้ถ้าไม่มีท่าพุ่งเรามาที่นี่ไม่ได้ถ้ามีท่าปีนเราเอาขึ้นไปได้บนตรงนั้นหลังไม่ได้แล้วมึงเอาหัวติดทำไมกูกดไปแล้ว10,000กูหายเลยทำไมเกมมึงไม่กดไม่ติดวะถ้าอย่างงี้ไม่ติดเข้าใจแต่เมื่อกี้สตาร์มีนามันมีได้10,000หาง่ายไม่เครียดลองเทสแม่งเลยเห็นนะเห็นเหมือนกันใช่ไหมท่านเห็นใช่ไหมมันวุบไปเลยเรือเกเจอเรือเกครับเฮ้ยทำไมตีแรงจังวะเฮ้ยเร็วไปพิ้วไปพิ้วแล้วทำไมอยู่ดีกูพิ้วจังวะปุ๊บปราดเมื่อกี้นี่คือทาวเวลสตาร์ลีดล่ะเองมันชั่วกูดูโง่อีกแล้วผมเศร้าเหลือเกินแล้วกันนะที่ประตูนี่ไงแล้วที่เหลือตรงนี้ก็คือทางเก่าของเราหมดแล้วปัญหาคือเราจะจำทางทั้งหมดได้ไหมอันนี้คือเคสเลยแต่ที่แน่ๆคือจะเล่าว่าตูนไม่เคยเก็บของตัวนี้ตรงนี้ถ้าที่ดูก็ไม่น่าจะมีอะไรพิเศษป่ะทางนี้ก็ทางที่เราไปทางนี้ป่ะเนี่ยมันมีประตูสะพานทะลุในขวาไม่ได้แล้วตันแล้วแต่ว่าเราต้องขึ้นทางบนแล้วน่าจะมีท่าอะไรสักอย่างให้เอาเคลียร์ทีนึง
น่าจะคำตอบคือไม่ใช่แล้วอ้าวสรุป3 สกิลไม่พอเหรอนะก็ไม่ได้อ๋อลืมแท็กก็ว่าทำไมไม่ขี่สักทีความลับมันติดส่วนนี้แหละแต่เอาจริงๆนะถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันไม่มีทางเราไปจับย้อนจับเพิ่นดูแล้วว่าเฮ้ยโอเคตีโดนคือเราทำได้แค่นี้จริงเหรอเศร้านะเนี่ยแล้วนี่คือขึ้นเรือกลับแล้วขึ้นเรือไปทางไหนนะลืมกี่โมงแล้วเนี่ยพยายามจูนสมองกับแผนที่มานั่งแป๊บหนึ่งแล้วก็ออกซะถ้าจำไม่ผิดทางนี้น่าเป็นทางที่ถูกต้องที่สุดแต่รู้สึกว่ามันไม่มีจุดไหนที่แบบแปลกเลยนะประมาณเฮ้ยต้องใช้ของปีหรืออะไรเงี้ยจำไม่ได้ถึงแต่เมื่อกี้เห็นตุ่มหนึ่งอะไรถุงหนึ่งอยู่ได้ตุ่มนั้นให้เข้าไปจิ้มจุ่มอร่อยเหาะแต่สภาพไม่น่าทำอะไรได้มั้งอ้าวนี่ไงอะไรก็ไม่รู้ไปสิที่นี่คือที่ไหนยิงขึ้นได้ไหมไม่ได้แล้วกูเข้ามาทำไมเนี่ยอ้าวไม่มีอะไรเลยให้ว่าทำจะไซเควสหรอเป็นไปได้ว่าไซเควสแล้วเราต้องไปบอกของพ้องอันนั้นโอ้โหแล้วต้องหาวิธีข้ามฝั่งอีกโอ้ยงานการเยอะจังว่าไม่ทำเนี่ยเอ้ยหาแล้วพี่ธนาแล้วตัวนี้คืออะไรอ๋อไม่ใช่ดีกว่าคนละห้องคนละโซนคนละด่านเอามากูจะไปฝั่งนู้นแล้วเย้ในที่สุดก็ได้เปิดทางหยิบไซเควสให้สบายใจโอ้ก่อนหน้านี้นี่แบบนี่เราต้องไปทางไหนวะเสียเวลาวน
ะทำอะไรฮะทำอะไรกลัวอะไรฮะกลัวอะไรแล้วเปิดก่อนเสียเปรียบคดีเปล่าฮะเปิดก่อนเสียเปรียบเปิดก่อนเสียเปรียบเปิดก่อนเสียเปรียบเรียบร้อยคุณของแคบสวนงั้นหรือทำไมมันต้องเป็นเทนเรือแบบตรงนั้นวะดูโคตรไม่เข้าพวกบอกเลยศพมาทำนี้เพื่ออะไรมีชิ้นเดียวด้วยนะโอ้ยตรงนี้ขวาไปได้ซ้ายไปได้เอาขวาก่อนเดี๋ยวฝั่งนู้นด้วยโมดูคีเฮ้ยจะไม่ได้อัพเลยนี่หว่าลืมมันก็มีมันมีตะเกียงด้วยมันคือใครเต็มหน้าอีกแล้วไปไม่ได้หนึ่งบ้าบอกของเราเข้าได้แล้วเว้ยติดอะไรเนี่ยแล้วเข้ามาทำไมวะเนี่ยนี่อย่างนี้ก็ปิดไปเลยจะสร้างความหวังให้ฉันได้ไหมดูไปไม่ได้เลยไม่น่ามีทางไปอะไรเติมจริงจังแล้วตรงนั้นใช่น่าจะไม่มีแต่ว่าเราจะเมาไหมอีกเรื่องหนึ่งตูไม่มีกุญแจเข้าบ้านมันเหรอกูปวดหัวกูวิ่งมาไกลเพื่อเจอบั๊กอย่างเงี้ยเหรอฮะบ้านนี้เข้าได้เหรอฮะไม่ได้เกมมันก็ออกมาสักพักแล้วนะพักใหญ่ๆด้วยนะไม่แก้ก่อนวะฮะเดเวลลอปเปอร์เวลาว่าตอนนี้คือเราไม่มีของซื้อแน่ๆถ้าเราไม่ใช่ทำเควสเมนเควสแต่ตอนนี้อัพอะไรเล่นได้ว่าได้บิดมัดมาอันหนึ่งอ่ะตอนนี้เล่นอยู่2อย่างอ่ะแล้วอีเนี้ยกับอีเนี้ยคือเท่เน้นนะว่าดีซีสเท่เพราะมันตีแล้วมีไฟด้วยเล็กน้อยมั้งใช่ยิงติดไฟด้วยเฟรมดาเมจเต็มเลยอันนี้ก็ยิงมาเพื่อความเท่
แต่อันเนี้ยเอามาเพื่อความจำเป็นก่อนเลยจำเป็นต้องอัพสักอันหนึ่งรู้สึกว่าเราจะมีโมดูลเหลืออยู่เว้นดีขึ้นโอเคแต่ไอ้3 ดาวเนี่ยชาร์จแรงขึ้นล็อกเอ็กซ์คิวชั่นไม่ค่อยยังไม่ได้ใช้เอาเลือดปะทุกเผื่อไปก่อนดีกว่าท่านตอนนี้เราก็คอร์เรสปอนเดนต์มีอะไรไหมเมลาบูเนี่ยใส่เควสไปไม่ได้อ่ะโอ้ยชิบหายแบตจะหมดนี่หว่าจะขอแป๊บนึงแบบมือถือโอเคชาร์จไปชาร์จแบตละไม่ชาร์จไม่ได้เดี๋ยวเละเดี๋ยวไม่รู้ว่าเราเจอลาฟาเยตด้วยเหรอเดี๋ยวละไม่เห็นว่าไลฟ์ค้างอะไรเงี้ยจะไม่ผิดเอาง่ายๆเลยนะเราพุ่งไปหาไอเรมองโซซารี่เซเจอรี่กูเดโซซารี่ซะงั้นไอเรมองเป็นนักเวทน่ากลัวเฮ้ยไม่ใช่ว่าตัวไปหาเล่าไปมาเล่าแล้วส่วนแล้ววายไม่โดนบายบายเท่าทีคนนี้วะติดสปีดจ้าตุ๊กดีดิดีเดี๋ยวกูขึ้นไปก่อนนี่ไงด็อกเตอร์เพาส์กระเป๋าหมวเสร็จแล้วที่เคเตอร์ลีโคดคริปติกอ่านไม่ออกอะไรแปลไม่ได้แปลไม่รู้เรื่องแต่มันคุณเม้นก่อนเราได้เสื้อมากี่อันเนี่ยทำไมเราไปเสื้อเยอะจังวะไม่ใช่เสื้อมันสวยอะแต่จริงชอบแนวนี้มากกว่าชอบอันเนี้ยจังเลยชอบอันนี้แดนแต่ว่าแดนก็ยังช่วยเราไม่ได้ในเรื่องการรูดของนะครับ
ดังนั้นไดแอนก็เลยต้องถูกตกไปไดแอนกับซิติเซนเอาทีที่เหลือโยนถังขี้ไปปิดช่องเลยท้องนู้นถ้าจำไม่ผิดนะไอจุดที่ทำให้เราสงสัยนานแบบทบนะคือห้องนี้อย่างที่คุณคิดหรือเปล่าไม่ใช่เหรอไม่ใช่ห้องนี้ก็ต้องห้องนอกห้องโซนเนี้ยจะขึ้นจากฝั่งนั้นยังไงเนี่ยอ๋อนี่ไงโอ้โหจุดเริ่มต้นโคตรจะกระไรเลยบอกตรงถ้ามาอยู่ดีๆนึกว่าเล่นบอลมินทายหรือว่าไอ้นี่วะดาร์คไทยกดปุ่มกระโดดผิดปุ่มไอ้ยะตอนนี้จะกระโดดพุ่งไปไม่ได้เลยทางเนี้ยไม่ได้เหรอคนนั้นก็ไม่น่าใช่เกลียดจากอีกมุมนึงก็ไม่ได้เว้ยโอ้โหฮะได้เวลาปวดหัวจริงๆนะเนี่ยไม่จะขึ้นยังไงวะมุมนั้นน่ะโอ้อีอันนี้ก็จะผ่านมุมเดิมที่เราเล็งเมื่อกี้ยังไงก็ต้องแก้แล้วดีให้ได้ก่อนอะ
บนนี้ไม่เป็นไปไม่ได้ที่จะไปทางนี้เลยใช่ดูยังว่าเป็นไปไม่ได้ปากกอยไม่โดดไม่ถึงว่ะจากมุมนี้ก็ไม่ได้เพราะสภาพแผนที่มุมนี้ถ้าที่ดูไม่มีห้องไหนลากไปห้องนู้นเลยอะเป็นไปได้สุดก็คือตรงนี้แหละแต่ตรงนี้คือจะโดดยังไงต่อไปวะโอ้เนี่ยแล้วเนี่ยคือที่บางที่ทำไมมึงเหยียบได้ทำไมที่บางที่มึงเหยียบไม่ได้ปวดหัวครับปวดหัวจะบอกนะถ้าปีนขึ้นบนนั้นได้จะด่าให้แล้วเอาผ้าแปะทำไมไม่ถึงอะบนไม้เหรอตัวที่เราเป็นไปได้สุดก็คือบนไม้อันนั้นแต่บนไม้วันนั้นเราขึ้นไม่ได้ไงไปลดน้ำหนักซะENGแหมคือทางที่ชัดสุดคือจากรูนั้นอะข้ามไปแน่ๆเขาต้องมองดูมุมนี้ดีๆสักที่รอบนึงนะฉันต้องเสียเวลาตรงนี้นานขนาดไหนเจ็บใจแต่ฉันทำไม่ได้คือมันไม่มีทางอื่นไปต่อเลยจากมุมนั้นอะถ้ากระโดดบนนั้นได้อะอย่างน้อยมันก็ปีนขึ้นชั้นบนได้ต่อมันกระโดดไม่ได้ชั้นบนนั้นก็มีประตูอะไรเปิดเพิ่มแต่ว่าชั้นนั้นเข้าไม่ได้ไม่มีเชือกวางไว้ไม่ไหวแล้วปวดหัวแป๊บนึงนะแผนที่เกมนี้อยู่ตรงไหนวะแผนที่กดแท็บนี้อ้าวไม่แท็บเหรอเหรอลูเซมบองเนี่ยขอสักครู่ก่อนที่หัวจะปวดไปมากกว่านี้
ฮะลองดูดิที่ไหนวะเฮ้ยอันนี้ใหม่มากแล้วไม่ใครมาคนออกแบบบ้านเมืองวะเข้าใจว่าตึกแถวมันไม่มีทางกลางพี่เสิร์ชไปเสิร์ชดูว่ามีปัญหายังไงเขาบอกแค่จุดที่มีเลยให้เขาบอกให้เลยไปตูก็เดินเลยไปแล้วก็เยี่ยมไม่เยี่ยมดีกว่าไม่ค่อยเยี่ยมเท่าไหร่ไว้ปั๊มจำนวนฮิวไม่ใช่จำนวนฮิวพูดอย่างนี้ว่าฮิวเยอะขึ้นมันงานง่ายสุดแหละฮิวเยอะขึ้นเฉยๆไม่ใช่ครั้งนะเล่นฮิวแบบ200-300จะ300อะไรไม่เคยคุ้มเท่าไหร่ Monsieur de Lafayette, you are safe and sound. Safe and sound indeed. But with a broken soul. I have just returned from Place Dauphine. I understand, monsieur. The Garde Nationale. I was too late. All these brave men, cut down in a single attack. Why was I not among them? Alas, I am condemned to outlive them and to witness an even greater calamity. What disaster do you fear, monsieur? It's a highly sensitive matter. I've been waiting in vain for a message of the utmost importance. Can you tell me more about it? Ma foi, at this point, I don't really have a choice. You can speak freely. Have no fear. Before the king's attack, I sent a squad of horsemen on a very important assignment. They were to collect a precious cargo at Gros Caillou, not far from the Hotel des Invalides. What sort of cargo? I'm sorry, Aegis, but I swore on my life to keep it a secret. All I can tell you is that it would give us a decisive advantage. But I haven't heard from my men. I'm worried that the exchange may have met with misfortune. It is paramount that I learn what happened and who has the cargo now. The future of the kingdom depends on it. Since it's so important, I will go there myself and attempt to solve this mystery. Spider Rider เควสอะไรก็ไม่รู้ไม่กี่เควสวันนี้แต่ละเข้ามากันอุ้ยของใหม่ยากเกินไปไม่อ่านครับMonsieur Lavoisier. Madame, you're my guardian angel. I don't know anything about you or what drives you, but I owe you my life and can refuse you nothing. How do you intend to counter the king's actions? Unfortunately, we don't have the upper hand. For now, we can only hope to protect ourselves from him. I am convinced that something is afoot. Something that could destroy all our hopes in an instant. You have my full attention. You should know that I am a gunpowder commissioner. As such, I oversee the provision of gunpowder to the kingdom's arsenals, l'Arsenal de Paris in particular. For the past 2 days, a large quantity of gunpowder from Marsangy has been sitting near Les Invalides. It's in a warehouse by the factories. But the men I sent to take possession of the cargo and transport it to the Arsenal have gone missing. Do you realize what this means? The gunpowder could have fallen into our enemy's hands. It's possible. One thing is certain. It's enough to destroy half of Paris. Whether it is still in the warehouse or has fallen into the wrong hands, we must find it urgently. Then, if possible, we must neutralize it. How? Simply by placing it in contact with water. Nothing could be easier in theory, but we must find a way to flood it.
Flood the gunpowder. You're out of your mind, Lavoisier. We're in the most desperate of situations, and you want to deprive us of such a valuable resource. What will our cannons use once we have formed our army of patriots? Your army, Marquis, is presently but a figment of your imagination. I see. So you're one of those men who would sound the retreat before the battle has even begun. I will go to the warehouse. Once I have located the powder, I will decide what to do with it. กูต้องเลือกอีกเหรอเนี่ยอีลาฟาเย่ Ah, you're back. Do you bring me glad tidings? The abbot is safe and sound. He is at the Société des Amis des Noirs with Monsieur Raymond and the Bishop of Nancy. Very well. Very well. May Providence allow them to reach us safely. Though I despise war, we must rally the people for battle as soon as possible. A reliable source tells me the arsenal at Les Invalides is overflowing with weapons, but a royal automat guards it. I now have no doubt that you are capable of defeating such a creature. But are you prepared to go back into the fray? Yes, I am. Very well. Try to clear the way so we can access the Hôtel des Invalides. Once you've done that, we'll take care of the rest. A handful of patriots are already there. Their task was to open a passage to the east, through the Faubourg Saint-Germain. Very well. I will go and find them. Were you present when the Estates General was dissolved? Oui, madame. I had a front row seat. I witnessed what it cost to defy the crown. We laid bare before the king the abject misery of his subjects. It was more than he could suffer. So he had the people's representatives dispersed by means of bayonets. At least we only had to contend with soldiers made of flesh and blood, positively angelic compared to the machines that have swept through Paris. Goodbye, Monsieur de Robespierre. Monsieur de Mirabeau. Have your efforts paid off? Eh bien, Aegis, did you make sure my... No. Here.พูดที่สองแล้วเกียรติอาวุธมันบาตองบาตองยิงปืนได้ด้วยมันคือบาตองโคตรเท่แต่นี้มันคือผู้ระเบิดขวดต่ำมันเลือกยากเอาอันนี้แล้วกันเท่เน้นความเท่ไว้ก่อนถึงมันจะไม่ได้เท่แต่มันหาอินโดแลนด์อันนี้น่าหยิบมา2 อันแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งไฟเควสอย่างเยอะเลยแต่ทำไมเราไปวอลของ2บ้านวอลของ2ไม่ได้วะThere is no hope of reaching Les Invalides by the moat. I shall have to go round it through the Faubourg Saint-Germain. According to Monsieur de Robespierre, his men have cleared a path for me. I'llที่นี่ก่อนเลยโอ้ยไกลไปไหนรอลิงใครวะเฮ้ยไม่มีอะไรเรียนนะเยี่ยมได้เลยอีก2ก็โอเค
เพราะว่าเกมนี้เหมือนทางนะพวกนั้นเป็นแค่ทางเกี่ยวข้าวของเฉยๆทางพวกนี้เอาข้าวของเล็กๆน้อยๆไม่ใช่ทางหนึ่งเควสอะไรสักเท่าไหร่ก็ที่ลองดูนะตอนนี้ไม่มีโอเคศัตรูมันเยอะกว่าเดิมปะไม่ใช่เนี่ยวะนี่ก็พอๆกันไกลไปไหนวะได้ไหมโอ้ไกลโคตรไกลไม่ไกลธรรมดาไกลมากไกลจนไม่รู้ว่าตอนนี้ก็ไปทางไหนเนี่ยอ๋อทางนี้เหรอใช่ปะสงสารแล้วก็เดินอย่างไกลเลยถึงแล้ว Dieu tout-puissant. Madame de Polignac. อ้าวมาดามมาได้ไงวะ All is lost. ทุกอย่างเสร็จแล้วอะไรวะ How were you able to leave Saint-Cloud? Earlier, after you ventured out into the palace grounds, all of the machines that were guarding us set out after you. I seized the opportunity to go to the stables and jump into a horseless carriage. กระโดดหนีรอด What are you doing here, madame? แล้วมาดามมาทำ The อะไรที่ children, วะ Aegis. Charlotte and the Dauphin. The Queen and the Marquis de Lafayette did everything they could do to save them from the King's madness. They spent days working out every detail of this operation with the greatest secrecy. The preparations for departure with our accomplices in the Queen's house. The children's escape hidden inside this wagon. Our meeting here, in this very place. Then our departure with the riders who were to ensure our safe passage all the way to Austria. They would have been safe there with their uncle, the Emperor. But you can see for yourself. The children are nowhere to be seen. เด็กหาย He was the Dauphin's valet. The poor soul gave his life to protect the little ones. อ๋อ Madame. เปิดไซด์พอเอ็กซ์เชนตอนนั้นโอเคก็จะทางนี้คือทางไหนวะเนี่ยอ๋อนึกออกแล้วตอนแรกมันประตูมันไม่เปิดตอนแรกประตูไม่เปิดเฉยๆมันจะมาตบมาดามไหมเกมมันฉลาดไว้เลนนี้ไม่สำเร็จอันดับแรกเก็บข้าวเก็บของก่อนเอ็กซามีนต้องนั่งตรวจสอบเอ็กซามีนดูเอ็กซามันก็ไปดูตรวจม้าก่อนนะ 4 horses for 3 men. ม้า4กับคน2เนี่ยนะ Someone is missing. มีคนหายตัวไป A red cap with a rooster embroidered on it. A list of staging posts between Paris and Liège. Perhaps Madame de Polignac will know what this means. Madame. Over here there are 4 dead horses. And the body of a 3rd man wearing a red cap. 4 horses for 3 men. That means one assailant managed to get away. The attackers all bear the same red cap with an embroidered rooster. It's the symbol worn by those who support the Duc d'Orléans. One of them had a map indicating all the staging posts from here to the Principality of Liège. Liège? That rabble-ridden city is where the Duke and his miscreants have established their base. It's beyond doubt. The Duke's men have taken the children. They're the ones behind this ambush. And they knew every detail of our plans. We were betrayed.
But surely the ambush did not go exactly as planned. 3 of them lost their lives. That's true. If only we could catch the one who was able to escape. But now that I think about it, the riders that the Marquis de Lafayette promised us, if they made it here, they may have been able to surprise the kidnappers and stop them from carrying out their misdeed. By the grace of God, they may already be on their way to Vienna with the children. I shall get to the bottom of this. Which garrison is this squad from? They are stationed at the Hôtel des Invalides. The riders must have left from there. Very well. I will try to retrace their steps. As for you, please return to the Queen at once. You have taken enough risks as it is. Find the children, Aegis. Je vous en supplie. ฟังไม่รู้เรื่องถ้ามีคำพูดนี้กูตายเนื่องด้วยเรามีสกิลที่เรียกว่าคนขี้เกียจนะครับสกิลสิ่งนั้นเรียกว่าเนี่ยอันนี้มาเสียนี่มาเสียไป600ไม่เป็นไรหรอกเสียเวลาแฮงก้ากันพาวเดอร์สโตร์ไฟเดอร์ไรเดอร์คนขี่ที่โฮเทลวงของ2วงของ2มันเข้าไม่ได้จริงเหรอวะอ้าวโอ้เขาจะติดกันเนี่ยตอนแรกนึกว่าที่เดียวกันสวัสดีทุกคนครับ Traces of gunpowder. It would appear that Monsieur Lavoisier's gunpowder was taken to the Bastille. ฮะ Bastille ไหนวะเพราะมันย้ายที่ไปแล้วนี่เรืออัพนี่โอ้ยมีเลือก20นะที่เขายิงเขาฝาไปเถอะเขาอยู่แล้วเสียเวลารอดว่ะอ้าววันหลังเควสเอามาให้ที่หลังมาได้ให้ตอนที่กูเสียเวลาหาทางเข้าตั้งนาน Monsieur de Robespierre's men. They perished in the line of duty. ผู้ทำหน้าที่ก็เลยถูกกระทืบตายโอเคเข้าไปนะตุยคืออะไรวะโอเคไม่ต้องมีอะไรแถวนี้แหละประตูนี้เปิดไม่ได้โอเคคิดถูกต้อง No process the grass I don't want to die. Not like this. ไม่อยากตาย I would have set fire to that monster factory long ago. A monster factory? Vaucanson's demonic forges. The Gehenna where you were smelted, just like all the murderers of your kind. Monsieur, I have no intention of harming you. I have come to put an end to the king's actions. If you're telling the truth, then go away. And let me live. Monsieur. Au nom du ciel, put down your weapons. Please, I beg you to spare these poor people. These poor people? But the streets are empty. There is not a soul there who is still alive. There are still those who resist. Some good people came here earlier and asked me for a drink. They swore they would liberate the Hôtel des Invalides. They looked exhausted, but utterly determined to fight to their very last breath.
โอเคนั่นบุกกันไป What แล้ว about the automats? Have you observed their movements? A convoy led by those machines Convoy. went by here. Countless wagons Convoy. loaded with barrels. They came from the north, most likely from the factories. I think something terrible is going to happen. What do you fear will happen? I don't know, but I have a terrible feeling. Laissez-moi à présent. You'll draw those creatures to us. No I'm not drawing anything โอเคมันบอกว่าเราจะล่อศัตรูเข้ามาหาบอกเดี๋ยวว่าไม้จริงเถอะวอของสองก่อนเลยเข้าได้ไหมไม่ได้ขึ้นไม่ได้เปิดการ์เด้นอย่างนั้นกระโดดทางนั้นได้เอาเข้าไป A hiding place in the Luxembourg Gardens. I should keep looking. มันมีที่ซ่อนเหรอถ้ากูรู้อย่างนี้กูโดดขึ้นตั้งแต่แรกแล้วดิโอ้ยเกมกันที่ผ่านเลยเกิดอะไรขึ้นที่นี่มาดูซะหน่อยใครกำลังวาดรูปเล่นกูเดาถูกด้วยAthénaïs, pour l'amour de Dieu, run and hide! What do you mean, Papa? Hurry, I beg you! The Count is at our door! He shall take us away! Good heavens! Don't worry about me. Run, I say. Run! Where could she have escaped to? That hiding place in the Luxembourg Gardens. If I could find out where it was, I could track Athénaïs. Athénaïs คืออะไรวะอะไรไฟแอนไอวะไฟแอนไอชื่อบนเพลงคุณเพลงอะไรวะกูเพิ่งเอาไปเขียนนี่เต็มมึงก็มาชิ้นแล้วล่ะมันดูสวยงามมากแต่ใช้ไม่ได้เราไปหาลูเซมบ็อกนะแป๊บลูเซมบ็อกที่นี้ไม่ใช่ลูเซมบ็อกใช่ไหมลูเซมบ็อกขวาล่างโอเคงงชื่อหมดแล้วคือชื่อไม่มีกี่ชื่อก็ไม่รู้อะคือที่นั่นเราไปไม่ได้แน่ไอไฟไรเดอร์เนี่ยเพราะเราต้องมาโฮเทลแคลิฟอร์เนียกันทำไมหาในตรงว่าวันนี้กดใช้นี่แหละแล้วก็ลกเราพุ่งข้างบนได้แล้วมีภาพแปะไว้ทำปักเขืออะไรวะเพราะหลายๆจุดเกมนี้ก็คือเวลาจุดไหนที่มีภาพว่าเรากระโดดข้ามได้
ทำอะไรคือถ้าเป่าโอ้ไม่ใช้มือนี่ว่ะขออีกทีจูนสมองจองสมุนโอ้หมันไส้โดนพอดีเลยโทษทีเรียกว่า easy peasy lemon สกีสีโอเคอันนี้แค่เปิดทางด้านหน้าเพิ่มเสียเวลาเดินอ้อมในช็อตแรกเฉยๆเนาะปับปุ๊บโดนบอดีแตกเลยนะโมดูลการไฟฟ้าระดับ3หมอว้าวนวัตกรรมสูงมากเลยนะนวัตกรรมตัด3เนี่ยแต่ก็ไม่รู้ว่าเกมนี้มันนับเปอร์เซ็นต์ยังไงอยู่ดีเลยโดนพอดีโชคดีไปได้แล้ววันนี้ตอนนี้น้ำยาบนปากงานหนึ่งแล้วเพราะทางนี้คือทางที่เราไปต่อเป็นไปได้มากเป็นไปได้สูงมากส่วนทางนี้คือใช่ทางนี้ไปต่อไม่ได้เผลอๆทางเป็นทางห้องบอสด้วยมั้งทางไม่โคตรบอสอ่ะเฮ้ยจะกระโดดข้ามไปข้ามได้เปล่ากระโดดข้ามตัวนี้ต้องทำอะไรต่อเนี่ยเจออะไรเนี่ยสรุปตอนแรกเหลือคนเดียวไม่ใช่หรอไม่คนเดียวชาร์กนิกเกอร์ I'll never make it. I'm out of breath. Pour l'amour de Dieu, Suzanne, just a bit more. We're almost there. จับอุ้มไปก็ได้ถ้าทางผู้หญิงจะโดนจับเราเอาผู้หญิงโดนจับเอาวอลของสองก็สวยใครๆก็สวยเคสนี้ณเวลานี้เนาะคือเราช่วงเวลาอภิมหาสวยใส่ทุกคนเอาไปเลยกระจายความสวยโนโบสปิริตงั้นเอาไปเลยถึงเหรอโดนเหรอโดน
แพรรี่ไม่ได้ได้ไงวะหรือเมื่อกี้เร็วไปวะโดนโอ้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 โดนอีกรอบละนี่ไม่รอดโอ้กินเลือดแล้วกี่กล่องนะโตกินน้ำมันเลยกินน้ำมันมีบอสด้วยเอาเข้าไป The Ottomans ravaged the church and slaughtered the Deacon. faithful. ผู้ส่งถึงดีคอนตัวจากซองมาลายีเหรอเอ้ยหลวงพ่อมิเคลอดหลวงพ่อไปที่ออรีเรียบร้อยแล้วมาซิสเตอร์คอลลิ่งยูหลวงพ่อจริงแหละครับบ๊ายบายว้าวตัวนี้ด้วยนะกดใช้ของตอนตัวแข็งอะใส่เลยแล้วกูจำทางได้ไหมเนี่ยทางนี้เหรอไม่ใช่นี่ห้องของสองทางนี้ปะหลงแล้วอะตายทีนึงกูหลงยาวเลยใช่เหรอไม่ใช่ถ้าไม่ผิดเราข้ามทางนี้มาไม่ใช่เหรอวะใช่ป่าววะแล้วเราหันขวาเราก็ดีขึ้นแล้วเราก็เลยเช็คว่าชั้นล่างทะลุได้ปะโอเคทะลุไม่ได้ก็เกมนี้มันถ้าเอาตู้แบบนั้นอะพังได้ไป2-3ตู้อะอยู่ก็อยู่แล้วครับไม่อยู่ครับแต่ที่เรารู้แล้วตอนนี้คืออาวุธเราอะใช้กับตัวนี้ไม่ได้ตอนนั้นมันเป็นอาวุธที่ค่อนข้างรุนแรงเล็กน้อยซึ่งอาวุธนั้นคืออาวุธนี้แต่ปัญหาคือมันเป็นธาตุน้ำแข็งเราก็เลยมีแค่ช้อยนี้มั้งตอนนี้ถ้าที่เรานะก็เพราะว่าเรายิงแมงหนีบายบายครับคุณหาผมไม่เจออุ้ย1 2แล้วก็พิษนั่นแหละครับ2 3ปับเฮ้ยมันแครี่ไม่ได้อ่ะกูกดทำไมมันมีปุ่มขวาปุ่มซ้ายเลย
ไม่ไหวแล้วใช้สูตรนี้ก็ได้วะกระโดดแทงได้กลิ่นวิมาอีกแล้วเหรอโอเคเพราะว่าของที่ดีอะไรอะเราได้ของ3ชิ้นเร็วมากเลยนะชาร์กเล่นไม่ไหวชาร์กเอาตัวรอดไม่ได้ไม่ชาร์กเลยไอเนอร์วิกวางเดอร์อาวิกโยทินนั่นแหละเราขึ้นมันไม่ได้แล้วประตูจะพังแล้วซูซานหนีไปชาร์กโดนจับไปเรียบร้อยส่วนผู้หญิงก็เจอพี่ใหญ่เห็นหัวพี่ไหมหัวพี่นั้นมีรูที่หย่อนยานถึงรูที่พร้อมกระหารรูที่พร้อมหารหารอย่างดีอุ๊บกูนิ้วเป็นคนอังกฤษกูกระโดดขึ้นไงกูเลยไม่รู้ว่ามีเนี่ยอยู่ใกล้ๆไงโง่บัดซบเลยทางนี้ไปไหนเนี่ยThey're back. It's going to be all right. This machine is alone and the door is barricaded. It won't hold. Did you see how easily those demons entered the church? Don't be afraid. I mean you no harm. Oh, Senor, he can speak. What do you want with us, Automat? What happened in this church? You should know. It was your kind that slaughtered these lambs. I don't think those who were able to escape stand much of a chance either. Where are the survivors? They're hiding in the catacombs behind the church. There's also the gentleman that the automats took alive. Where did they take the gentleman? We haven't the slightest idea. That's enough questions now. Leave us be, Vertu. No. กูจะไม่ปล่อยมึงโถ่เอ้ยมึงก็รังควานเขาต่อดีไม่ขึ้นไม่ได้ไงวะเฮ้ยฮะวอลเลเยอร์สปิริตงั้นเหรอโหบอกตรงนะตอนนี้หลงแล้วอ้าวมันเกียร์น่ะมันแทงไม่โดนน่ะจังไหลบอกแล้วแทงไม่โดนไอ้จังไรจังอ๋อนี่คือฝั่งด้านหลังโบสถ์โอเคมึงมีตัวเนียนไหมไม่มีนะโอเคคือเสียวโดนตัวดีตกลงมาใส่หัวว่าตอนสะดุ้งอะไรเงี้ยบอกแล้วใจตอนนี้ไม่พร้อมรับอะไรแนวนั้นสักเท่าไหร่ไม่ได้คือแครี่อะไรก็ไม่ได้
ไม่รู้จะสงสารหรือจะยังไงกับมันดีเนี่ยกระตุกไปได้ไหมไม่ได้นอกจากกุญแจแต่ว่าที่นี่เราไม่ต้องมาแล้วเนาะตรงนี้ที่รู้คือทันที่เคลียร์แล้วมีขอเก็บไว้ตอนไหนวะวันนั้นเราเคลียร์แล้วเพราะเราต้องตรงไปต่อทางนู้นหรอแต่ว่าการที่เราขึ้นชั้นบนนั้นคือสิ่งที่ถูกต้องและการที่เราไปเช็คทางมันจะถูกรวมเช่นกันเพราะว่าถ้าเราไม่เช็คตูก็หลงกว่าเดิมจากแอนไซตี้มันจะทำร้ายจิตใจมันคืออะไรมั่วมากจริงเลยเมื่อกี้ต้องทำอะไรวะกูงงแต่ได้แคปซูลมา4-5 อันก็คุ้มอยู่ท่านเกเนตระเบิดแข็งเราโอ้โหไม่เห็นจริงๆเลยถ้าไอ้คอมพาสแล้วละไอ้เข็มทิศอะไม่บอกให้มาทางนี้นะให้บอกให้ไปทางโซนซ้ายอะไม่เห็นแน่ๆอะไม่ได้เช็คจุดเมื่อกี้แน่ๆเลยโอ้มองตาถั่วเพราะยังงาI'm getting closer to Les Invalides. Here, I should be able to cross the moat easily. Cross the moat มันคือคลองเหรอโทษทีดอกที่2โทษทีดอก3ปับเอาเฮ้ยโทษทีดอก4สปินจบรู้สึกโอเคตรงที่มันไม่ระเบิดตัวนี้มันได้ตีต่อจนจบอ่ะมันน่าจะกดอันติฆ่าไปได้เลยมั้งไม่ได้กดอันติกดอะไรพุ่งไปเถอะโอ้ยเมื่อกี้อยู่ดีเสียวแวบแบบวุ๊บจริงๆนะอย่างเงี้ยจริงๆคนเราก็ปีนได้แล้วนะถ้าเป็นหุ่นอย่างเงี้ยมึงไม่เจ็บอยู่แล้วอะมึงจับตัวเองมึงจะดึงตัวเองขึ้นได้นะมึงถืออะไรก็ไม่รู้อันใหญ่ๆบอกควายได้ The debt was no longer sustainable, Your Majesty. Your mechanical revolution has changed the face of the kingdom, but the coffers are woefully empty. The debt, Monsieur Necker. This debt that you and your banking friends helped to create for your own benefit, and which is now forcing us to levy new taxes.
Will my subjects be able to bear another tax? Yes, Your Majesty, as long as it is distributed fairly. The representatives of the nobility, the clergy, and the Third Estate must come to an agreement. That is why we have convened the Estates General. Tomorrow you are to preside over the opening ceremonies. Your Estates General. Nothing good can come of it. You have roused the spirit of rebellion. All I hear about are their damned cahiers de doléances. My rightful enjoyment is being challenged. The streets of Versailles are teeming with loudmouth fanatics with sacrilegious thoughts. Tell me, Monsieur le Ministre, have you purposely set this army of the unwashed against me? Your Majesty, I have always been your most faithful servant. Beware, Necker. Beware. I have a surprise in store for anyone who dares attack my throne. นี่คือหน้าตาแบบเด๋อมากอ๋อกูทำอะไรผิดอ๋ออะไรอย่างนั้นอะกูว่าแล้วห้องบอสจริงด้วยตัวอะไรบอส3ตัวที่ผ่านมาลุมนี่กูไม่เอานะโอ้โหตัวใหญ่ซ้ำโกงอ่ะตัวใหญ่ไปแพรรี่ได้ไหมเนี่ยคือมึงเป็นโซละในKingdom Hearts เหรอกูถามจริงเอ้ยโทษทีแพ้ที่ยังแม่นอยู่แฮร์รี่ได้ว่ะยอมนอนไปก่อนโดนปั๊บให้ตบอย่างไกลเลยโดนว่ะเอาให้ตายไม่ได้หมดเลยข้างสายฟ้าเหรอปัดแพรรี่เข้าไปเร็วไปเยอะเลยกูเร็วไปไม่ได้เร็วไปช้าไปโคตรแรงเลยอุ้ยมันกูตีนมาเมื่อกี้เอาไปเลยปลาตองเหรอสิงตูแตกขอที่ตูเฮ้ยมาละตูแตกดอกหนึ่งข้าเดือดรู้ฮะ
ชื่อแต่ละตัวทำไมมันเดอะรูกมันเป็นอะไรตัวเรือ Suzanne, my dear Suzanne, take my hand, please. Don't let them take me away. No. Oh no, this has to stop. I don't want to be tormented anymore. That is not my intention. I have come to rescue you. Rescue me? But what on earth are you? It is of no importance. มันไม่มือขาอะไรเงี้ยหรอนอนนานๆอะไรเงี้ยในนั้น What did you see and hear before you regained consciousness? I had frightful visions, rageful wraiths filled with pain and sorrow, and it was cold enough to curdle the blood. Oh, it's impossible to describe. All the rage and anger. I was in another body, I think. So big, so powerful. And there was this commanding voice, ordering me to spread terror and death. Did I really hear it? Or did I momentarily lose my mind? นักหนึ่งนะเหมือนจะจามแต่มันไม่ยอมจามแต่ที่มันคำพูดเนี่ยมันเนี่ยเริ่มเข้าใจแล้วว่าไอ้ที่มันอยู่ในกล่องนั้นไม่ที่อยู่อะไรในกล่องนั้นเพื่อให้มันบังคับหุ่นด้านในอีกทีนึงไอ้หุ่นใหญ่เพราะเมื่อกี้บอกว่ามันร่างกายมันดูใหญ่แล้วเมื่อกี้มีตัวเดียวที่ใหญ่บัดซบเราเอาว่าพวกนั้นเป็นคนบังคับก่อนไอ้พวกนี้ทั้งหมด Who are you, monsieur? Don't you know? I'm Jacques Necker. Oh, Jacques Necker. Well, I was before I was captured. But this situation suggests that the king has decided to dismiss me from his service. What does he accuse you of? My alleged connivance with the Third Estate, no doubt. And, most of all, for having been the first to ask to convene the Estates General. How and when were you captured? When the machines attacked, my wife and I fled our home to hide not far from there, in the Église Sainte-Marie. But we didn't stand a chance against the machines. They overran the nave, wantonly mowing down the faithful. My wife, my poor wife, she wasn't able to escape. I'm sadly convinced of this. As for me, my life was spared only so I could be tormented. What is the meaning of all this? What will you do now? There is no future for me in this kingdom. I need to find a safe place where I can prepare for my departure as soon as possible. I will take you to the Cordelier convent. You will be safe there. อ้าวลากไปเลยเหรอไอ้พวกชั่วอยู่ดีจะลากก็ลากไปอีเวนโอ้ย À la bonne heure, she's back. Aegis, what a joy and relief to see you again. Monsieur. Welcome to our stronghold. I'm sure that everyone here is aware of the great debt we all owe you. As you can see, the most exhausted among us are growing stronger. While the most determined are already planning our counterattack. I did not expect to see you all together. 4 days ago, the representatives of the Third Estate gathered in a tennis court. They swore not to separate until they had established a constitution for the nation. But that was not the only oath we swore. All the honorable men who were at Versailles, representatives and patriots, members of the Club Breton, secretly swore to meet here if they were dispersed. You, Aegis, have allowed them to gather once again. Though unfortunately many are missing, we still have hope. Why did you choose to meet in this convent? It was my idea. Voyez-vous, I stay here whenever my obligations bring me to Paris. No other retreat inspires such peace and contemplation. Et puis, truth be told, this building has always felt like a fortress to me. Just look at how thick these walls are. For 2 whole days, the patriots in the quarter consolidated the outer walls to make it an impenetrable citadel.
No automat has broken through our defenses yet. Where are the monks, mon père? They are secluded in their quarters, praying for the salvation of the people of Paris. However, we bear no illusions. We are weak, we are divided. And we are unarmed. Without you, without your warrior strength, we have no chance of turning things around. You are sent by heaven above, Aegis. From now on, you may consider the Cordelia Convent your headquarters and a welcome refuge. หน้าตาตัวขาด We must speak, you and I, in private, if you please. Monsieur de Lafayette must not hear a word of what I'm about to tell you. What do you mean? You all seem to be certain that I will use my strengths to serve your cause. Are you forgetting that I have a task to accomplish? Not at all, madame. We all know and support your plan to free Monsieur de Vaucanson. That is why I've taken the time to think of a way for you to get to the Bastille. I am listening. There is a patriot in Paris whose pamphlets have aroused Monsieur de Lafayette's ire. His anger is so strong that the poor man had to disappear to escape arrest. I know that he is secretly hiding in the quarries in Montmartre. A labyrinth he is said to know like the back of his hand. If anyone can help you navigate the obstacles that keep you from the Bastille, it is the elusive Monsieur Marat. Very well. I will go and find him. Monsieur Necker. I owe you my life, madame. So I am embarrassed to ask you for anything more. Do not fear. You have my full attention. Suzanne, my beloved wife. I cannot bring myself to accept her death. Despite all the evidence, I still hope to see her alive again. I need to be sure. Mon Dieu. What have I done to deserve such a fate? Why has the king sworn to destroy me? And all that I hold dear. After everything I've done for him. My abnegation. Why would the king owe you anything? I dedicated my life to the kingdom as his minister. Well, my life and my fortune as well. I refuse to accept any remuneration for my services in order to keep the accounts balanced. And I personally filled the king's coffers with 2.5 million livres from my own private accounts, bonds in the Caisse d'Escompte, which the king keeps in a tailor-made armoire de fer in the Palais des Tuileries. He stores all his secrets there. I'd wager there's enough in there to sully his reputation 100 times over. You must retrieve these bonds post-haste, madame. They must not be used to allow this madman to build more murderous automats. Do I have any chance of opening it? Don't even think about it, madame. Despite your incredible strength, that safe is said to be impenetrable. It was designed precisely to that effect. I personally never had access to it. I suppose that its contents were too unofficial for the honest minister that I always was. Who has the key? The king does, that's for sure. Anyone else? How could I know? His shadow advisors, most likely. Now that I think about it, there's a rumor that has been going round Versailles for a while now. It's said that Monsieur de Mirabeau used to come and go as he pleased at the Tuileries, that he oversaw diplomatic missions for the crown. Not in any official capacity, of course. Who knows? He might know more about this matter than I do. I will ask him. I will look into what happened to your wife. Bless you, madame. Where should I start my investigation? In the Faubourg Saint-Germain, east of Les Invalides. We were separated in the Église Sainte-Marie on Rue de Bourgogne. I shall be off. You are the only hope of seeing my beloved wife again and of foiling the plans of the clockwork tyrant. Ah. 440 เมตรก็คือต้องนั่งคุยทุกคนมาอีกรอบไหมเนี่ยมิลาบู Monsieur de Mirabeau. Minister Necker claims that you are a familiar face at the Tuileries Palace. That old story. Will it hound me until I have drawn my last breath? This, madame, is nothing but an unfounded rumor that I am trying in vain to dispel.
To what do I owe the displeasure of having to defend myself once again? I must get hold of some documents that are kept in an armored safe in the king's chambers. What lock could resist your talents? Minister Necker said it was indestructible. Oh, I see. Well, let me think. Who could help you? After all, a lock is nothing more than a simple mechanism. Nothing that can resist the expertise of our dear Monsieur Bailly. Why don't you ask him for help? I'll be sure to do so. Now, who else might be of use? Oh, there's Monsieur Lavoisier as well, our gunpowder commissioner. I'm sure he'll have no trouble finding you something you can use to blow the door off that stubborn safe. Good. I will go and find him. Now, if you'll forgive me, I have an urgent matter to attend to. You are forgiven for everything. In that case, it has been a pleasure, madam. อ้าวเฮ้ยไปแล้วเหรอแม็กซิมิเลียนอันนี้มีอะไรไหม Eh bien. Do you come bearing news from Monsieur Marat? No. I have it on good authority that he is in the quarries in Montmartre. He's the only person who could show you a way to reach the Bastille. Okay. Is your plan to arm the populace going as planned? Oh, far from it, madame. The situation is hopeless. Even if they were armed and formed into battalions, the patriots would not be able to fight. Why is that? Most of the strategic points in the city are inaccessible. A strange illness strikes all who try. They are seized by an irrational fear, one so great that those who do not lose consciousness go mad or perish on the spot. This makes it impossible to do anything. Any attempt at an uprising is a fool's errand. The locations you mention share a common feature. A statue holding a lantern. That's right. From what little I could make out, they appear to be depictions of a Vestal Virgin watching over the sacred fire. Une lanterne des morts. What do you mean, monsieur? Lanterns of the dead. Ancient stone pillars that are found near some cemeteries. Our ancestors kept a fire going on top of them. Today, no one knows what they were used for. A symbol of light triumphing over darkness, perhaps? Others claim that human bones, mercury and lime, were burnt there. Some odious sorcery that was meant to entrap the tormented souls that wandered around the burial grounds. That makes sense and confirms my observations. I am now certain that the King's lanterns capture the anima essence of the dead who have been cast into purgatory, and that this essence is what allows the automats to stay in motion, without needing a key to wind them. Paternoster quies in celis, sanctificetur nomen tuum. Now that I think about it, madame, you obviously are not subject to the harmful effects of these lanterns. No, au contraire. When activated, these statues reveal an apparatus that allows me to repair myself. It follows that if you destroy these lanterns, the people will be free to fight again. Unfortunately, they are preternaturally strong. Nothing can so much as damage them. Come now, no metal is indestructible. If we knew what these lanterns were made of, perhaps I could find a way to destroy them. Where should I start looking? Start by poking around the factories near Monsieur de Vaucanson's workshop. That's where the automats were forged. I'd wager the lanterns were made there as well. Were you present when the Estates General was dissolved? Oui, madame. I had a front row seat. We laid bare before the king the abject misery, so at least we positively act. คุณว่าเคย Goodbye, เคย Monsieur ขับบ de ทพวก Robespierre. เมื่อกี้แล้วก็เลย มันเดินมาอย่างนี้กันเลยเหรอเนี่ย Has anyone seen Monsieur de Mirabeau? Aegis, a word, s'il vous plaît. อ้าวจูเลียน Monsieur Raymond. Aegis, we are very pleased to see you again. It was very unwise of us to leave the Société without such a capable bodyguard as yourself. It is a miracle that we got here safely. What do you want to talk to me about? Have you ever heard of the Club de Massiac, Aegis? No, monsieur. It's an association that meets at the Hotel de Massiac, just west of Les Halles. It counts some of the wealthiest plantation owners in the empire. Those from Saint-Domingue and the Petite Santilles, our most formidable adversaries. They are waging a war of influence to keep the slave trade going, and resort to the vilest methods to achieve their ends. They worship nothing but money, and their greed is matched only by their cruelty. Regrettably, my interests occasionally require me to suffer their company.
2 months ago, I was in Le Havre to settle some business with the Admiralty when I overheard a conversation between 2 planters from Basse-Terre. If they are to be believed, the Club de Marcillac is plotting to create sleepless slaves, des esclaves sans sommeil. Those were their exact words. It's hard to say what this could possibly mean, but I fear they plan to administer some foul drug to their slaves to force them to toil day and night, without rest. Our organization will not let these poor souls endure such a hell. Aegis, we must look into this. It is a matter of great urgency. You speak of greed, Monsieur Raymond. But could you enlighten us as to what makes you any different from the planters you condemn? What exactly do you accuse me of, Monsieur de Robespierre? S'il vous plaît, do tell. Do you not also exploit the labor of these poor souls yourself on your indigo plantation? I fight every minute of every day to improve their condition. No one would have the audacity to deny this. If that's the case, then why wait? Free them. You preach abolition, yet you continue to line your pockets at their expense. The truth is, you refuse to upend the established colonial order because your entire fortune depends on it. It's easy to criticize from atop Mount Olympus, Maximilian. You know nothing of the realities of Saint-Domingue. What would happen to all these people if I freed them tomorrow? Without an education, without a livelihood, I would be condemning them to the most abject misery. No. I must act with both compassion and realism. It is true that every reform must be approached with prudence. This reform is not so difficult. I've begun it myself at La Belle Gabrielle, my plantation in Guyane. There you will not find slaves, but workers who earn a weekly wage. And my plantation is no less profitable. Ah, yes, profit. Because that's the most important thing. Don't you see, the law of nature gives every man the right to cultivate his own land. Monsieur, calm yourselves. I implore you. Now is no time to quarrel. What Monsieur Raymond has related to us is extremely worrying. We must find out more about this plot to create sleepless slaves as quickly as possible. Aegis, you are the only one who stands a chance of making it to the Hôtel de Marcillac alive. คือคนคุยเยอะมากนี่อ๋อไบลี่เรามีตั้งแต่เจอตั้งแต่ตอนไหนไม่ได้ลืมอันนี้ก็คุยเรื่อง What can I do for you, Aegis? The clues I found at the warehouse suggest that the gunpowder was moved to the Bastille. Diable. You must find a way to get there and put an end to this threat. I would like to access the contents of a safe that is supposedly unbreakable. Dare I ask for your help, Monsieur Lavoisier? And how can I be of assistance to you, madame? I need gunpowder to break through the door. Gunpowder? But I don't have a speck of it, mon ami. Do you think I just walk around with explosives in my pockets? Oh. I apologize. It was Monsieur de Mirabeau's idea. Mirabeau? What is this ridiculousness? I suspect he knows full well whatever he's playing at. Where is the animal? So we can ask him what's truly going on. He has left. He had an urgent matter to attend to. Eh bien. I'm sorry, madame. If I could inspect the safe and determine what metal was used in its fabrication, I might be able to find a solution. But given the circumstances, I'm sadly not in a position to help you. I understand. Goodbye, Monsieur Lavoisier. แต่จริงระเบิดตอนแรกเข้าใจว่าใช้ระเบิดที่เราเจอไปบุ้ม Monsieur Bailly. Mademoiselle, I am very pleased to find you here with us within the shelter of these walls. I found a document written in a script that I was unable to read. Let me see. Ah, je vois. These pages were written using some sort of shorthand, a variation on Taylor's system, no doubt. I'm wont to use it myself from time to time while jotting down my ideas as they come. What does it say? It's a bit difficult to decipher. Je crois. I believe it's an autopsy report. The author writes that the subject died from a large dose of prussic acid. What is prussic acid? My apologies, Aegis, but I'm no chemist. You should ask Monsieur Lavoisier. โอ้ยหันไปหันมาจังไรลาโวซิเย่ Monsieur Lavoisier. What can I do for you, Aegis? What is prussic acid? It's a volatile compound extracted from Prussian blue.
which is a pigment derived from the cochineal, an insect. What does it do? Oh, it's a lethal poison of the most dangerous sort. Though at weaker doses, it merely induces a deep soporific state, or a coma, if you will. A deadly poison. Aegis, is everything all right? Goodbye, Monsieur Lavoisier. My respects, Monseigneur. I didn't expect to see you again so soon, Aegis. We missed you when we had to leave our shelter at Place Saint-Merry. The path that led us to this convent was not an easy one, believe me. Goodbye, Monseigneur. Allez en paix, Aegis. Allez en paix เหรอวะฟังไม่ทันสักทีเนี่ยแล้วคือต้องคุยทุกคนเพราะเราไม่รู้ว่าต้องคุยอะไร I'd like to talk to you about my research. Do you have a few moments to spare for me? Certainly, mon père. I am listening. I've carefully collected the testimony of our companions here. Then I compared them with the observations made during my investigation of the man who calls himself Cagliostro. I came to quite the shocking conclusion. I believe I have discovered how the royal automats remain constantly in motion, like clocks that never need winding. They get their energy from the souls of the dead, Aegis. They drink from the anima essence that permeates the purgatory described by Monseigneur de la Fare. These machines feed on the dead. The greater the massacre, the deeper the river where they slake their thirst. Is there any way to stop the bloodshed, mon père? I believe there is always hope, Aegis. As long as I remain free to pursue my research, I will never lose faith. I keep thinking about the three Nemes. These echoes. All of this is clearly related to Nicholas Flamel's work. The alchemist? Precisely, mon ami. And this leads me to fear the worst. What have we to fear from an alchemist who died nearly 4 centuries ago? Not him, per se. Rather the heretic who is exploiting his discoveries. This poses a grave danger to us all. What do you fear, mon père? What do I fear? Nearly 2 months ago, the king forbade anyone from setting foot inside the Église Saint-Jacques de la Boucherie, near the Hôtel de Ville. He had the priests forcibly removed. They hardly even had time to save the church's sacred relics. Since then, only our Father in heaven knows what they've been doing there, hidden away from the people of Paris. Oh dear. Flamel's tomb. My thoughts exactly, Monseigneur. Legend has it that Flamel was buried with his lapis philosophorum. Where is this tomb? In the church's crypt. The priests always ensured that it remained undisturbed, despite the mystery surrounding it. But now they're no longer there to protect it. What is the lapis philosophorum, mon père? The philosopher's stone. ศิลาศาสตร์มาจริงด้วย No one knows its true nature, or even what it might look like. All that is known is that it is said to grant untold riches and eternal life to whoever possesses it. Its very existence is questioned, of course. But if it's true, just imagine what sinister purpose the king and his accomplices might find for it. We must elucidate this matter at any cost. We need to know for certain. But how? There are automats everywhere. Aegis. Oui, mon père. Will you help us get to the bottom of this? Did you not say that it was impossible to enter the church? There is perhaps a solution. The penitent's door behind the Châtelet leads to the Quartier de l'Hôtel de Ville. It's only opened on Good Friday, but this year I had the honor and good fortune to lead the procession. Here is the key. ได้กุญแจ Goodbye, mon père. เราคุย3คนนี้ครบแล้วก็เหลือลาฟาเยตเนกเกอร์คุยครบแล้วเหลือลาฟาเยต Monsieur le Marquis. I'm listening, Aegis. I went to the meeting point you indicated. I had an unexpected encounter there. Get to the facts. Who did you meet there? Madame de Polignac, the Queen's favorite. She made no secret of her reason for being in that desolate place. So now I know all about the precious cargo that is the cause of your great concern. Seigneur. The children. What happened?
Tell me that nothing bad has happened to them. That remains to be determined. One thing is certain. Charlotte and the young Dauphin are missing. The evidence points to an ambush by the Duc d'Orléans' men. They apparently attacked the wagon the children were hiding in. How the hell did they know? This ambush could not have taken place without an accomplice. You were betrayed. A plague on Orléans and his damned informants. They have taken the children. That still remains to be seen. It seems that the Duke's men were interrupted while carrying out their task. 3 of them lost their lives. A 4th was able to escape. Excellent. I bet it was my hussars who sent the vermin running. But why the hell haven't they reported to me yet? Only they could tell you that. Would you be so kind as to go and find them? The lives of these poor children hang in the balance. My hussars are stationed at Les Invalides. That's from where they were to set off for Gros Caillou. Goodbye, Monsieur le Marquis. โอเคแม่จบสักทีสรุปยาวไปแล้วก็ได้วันตอนแรกก็จะไปเกมหนึ่งก็จะไปดักทายซะหน่อยให้มันเควสจบไม่ทำเควสมาละ ตอนเนี้ยที่เราทำนักคอร์เรสปอนเดนต์กันมาดามทูเดอะควีนอ๋อนี่คือส่งเควสเหรอ Very suction รอคำสั่งใหม่ตอนเนี้ยทำแล้วก็ทำบริจาคไม่ว่ากันพอดีรีบครับรีบอ้าวนึกว่ารีบผิดด้านนี่ฮาเลยนะแล้วกูจะไปทางนี้ยังไงเนี่ยอยู่ที่ไหนวะเนี่ยคอยช่วงเบลลี่กะต้องไปคอยชั่นเบลลี่ก่อนั่งก่อนฮะ20,000ได้ไงวะอ๋อทอยเควสเสร็จเหรอ20,000เลยเหรอเรียบร้อยซื้อของให้เสียกเนี่ยปัญหาเนี่ยจะอัปเกรดอะไรเนี่ยไฟน์ไออันนี้อัพกันเลยอันนี้ขาดตังค์ล้วนๆเลย5,000เนาะ5,000 เป็น 7,500โอ้แพงนะ 5,000 เป็น 7,500นี่เนี่ยสรุปหมดตัวแล้วเหลือแค่อันนี้33 ชิ้น Noble Spirit อีกวิญญาณของนางเหลือแค่นั้นอันนี้ครับโอ้โหขาด1,000อีกขายก่อนอ๋อมันมีวอลเลอร์ด้วยนี่หว่าเอากดผิดกู
อดี yes ใช้ทั้งเอจิใช้ทั้งไอ้นี่อ๋อคุ้มค่ามากๆบอกได้เดียวว่านี่แต่แพรรี่แบบไหนก็ใช้ได้ทั้งคู่นี่โคตรเท่อะแต่ท่านี้มันน่าจะเร็วนะมาถึงจังหวะที่ต้องกดต้องเป๊ะจริงๆเท่าที่ดูจากท่านะอ้าวแล้วเข้าทางนี้ไม่ได้กูไปเข้าทางไหนเนี่ยโอ้โหใจร้ายอ่ะโอ้โหขี้โกงทำอะไรเก่งอ่ะขี้ลุมหมอขี้ลุมหมาขี้ลุมเอาไปต่อพวกจังไรเจรังแล้วกูจะลงรูนั้นยังไงวะเนี่ยจำได้ว่ารูนั้นมันเชื่อมอ่ะแต่มันเชื่อมกับตรงไหนอ่ะจำไม่ได้ใครก็ได้ช่วยผมทีแต่พวกทางที่มันไม่จำเป็นอ่ะก็ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้เกมนี้กูขอเลยกูหลงไม่ใช่ตัวนี้หรอไม่มีเนาะต้องไปทางไหนวะเมนเวเกมนี้มันโหดร้ายถ้าเอาเดาๆแล้วกันนะโอ้อันอ๋อจุดที่บักวันนั้นนี่หว่าอ๋อมีทางล่างโอ้ยถั่วเควสก่อนหน้านี้นี่เองโอ้โหกว่าจะนึกภาพออกว่าตูอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยเควสชั่นอันนั้นปล่อยไปเลยเป้าหมายเราตอนนี้คือตรงยาวๆไปครับโอเคจบไม่มีของติดตัวโคตรไกลมาก Athenaisa's hiding place. A fight took place here. มีการตีกันอยู่ที่นี่เกิดอะไรขึ้นน่ะ Franciscus Antonius. What unusual names. Whose king could this be? Perhaps the guests at the Cordelier can enlighten me.
วิสมัสอีกอันหนึ่งกาอะไรวะเขาเรียกโทเค็นจดหมายจะโดยเดนนิสเหรอต้องไปถามใครบ้างเนี่ยคนในนั้นคุยโคตรเยอะเลยถ้าเราจากพื้นที่แล้วเราไม่ผิดนะเราจะเดินกลับเล่นเดิมจะเป๊ะไปเลยถ้ายังน่าจะยังเร็วพอตัวมั้งน่าจะนะแค่ความเป็นไปได้ว่ามันน่าจะเร็วแต่ประตูนี้เราผลักแล้วท่านี้มันรัดได้ปะหวังว่ารัดได้อะหวังอะดิจิตอลหวังอะโฮปอะโฮปเอ้ยได้เปล่าวะโอ้มึงพุ่งขนาดนั้นอยู่แล้วมึงก็พุ่งให้สุดไปแล้วเลยชนไปเลยไม่ว่ากันรีบเพราะมันหลงนี่ทางใหม่นะทางใหม่ก็จริงแต่คุ้มค่าที่เดินมาไม่ใช่อ่ะจะบอกว่ากลับมาคือกูประธานเดิมใช่กระทานเดิมถ้างั้นเลิกครับแผนนี้เลิกทางเก่าดีกว่าตอนนี้ก็ได้วะซ้ายหรือขวาวะซ้ายรัดไม่ได้โอ้ยเกมมันโหดร้ายคนที่หลงเจออย่างเงี้ยไม่เหลือบอกเลยในที่สุดกูวิ่งถึงเนี่ยอะไรให้กับเกมเนี่ยโมดูลเนาะอันนี้อัพไปก่อนได้อยู่เวอร์ชั่นคนเบลลี่กับลุยก็ Monsieur Bailly, I'm looking for a way to force a lock that is supposed to be unbreakable. Monsieur de Mirabeau advised me to ask you for help. But I'm an astronomer, mon enfant, not a locksmith. I know my way around lenses, filters, racks and tripods. But I've never given a moment's thought to how a lock works. Oh. God, Monsieur de Mirabeau was joking with you, that's all.
Où est-il, ce brave homme, so that we might ask him? He has left. A matter that could not wait. Excuse me? Do you mean he left the convent? That's madness. What was so important that he would put himself in such danger? Intriguing indeed. ตัวมันไม่รู้น่าจะไม่ค่อยจะเป็นคนดีอะไรขนาดนั้นต่อมาหมอให้ถามคนในนี้ Monsieur B. Does the name Franciscus Antonius mean anything to you? We scholars have the strange habit of adopting names from antiquity. I imagine that we're actually looking for someone named Francois Antoine. But no matter how hard I think, I'm afraid it doesn't ring a bell. จบ Monsieur Lavoisier. What can I do for you, Aegis? Did the names Franciscus Antonius mean anything to you? No, nothing really. Francois Antoine, maybe? No, nothing with that name either. I'm sorry, madame. Goodbye, Monsieur Lavoisier. จบกล้องมืออย่าแกล้งกูดิมันน่าผังถ่ายจีบเนี้ย So how is Monsieur Marat? I haven't met him yet. He is your only chance to reach the Bastille, Aegis. You must speak to him. He's holed up in the quarries of Montmartre. I found a cane engraved with the name Franciscus Antonius. Who could it belong to? Let me think a moment. Je vous prie. I know an Antoine Francois, a printer on Rue de la Harpe. His surname is Momoro, but he is a man of the people and a true patriot. I doubt that he ever sported a cane with his name engraved on it. Goodbye, Miss. ตอนนี้ก็เหลือ5 คนช่วยคนนี้ได้ยังไงวะ Madame? Eh bien, I'm not done in. Don't give up. Remember, that's in the Faubourg Saint-Germain. As for the Monsieur Necker. Madame? Do the names Franciscus Antonius mean anything to you? No. I'm very sorry that I'm of no. จบอีกหนึ่ง Monsieur le Marquis. I'm listening, Aegis. Franciscus Antonius. Do these names mean anything specific to you? Francois Antoine. Hold on. Of course. That's the master arquebusier who killed the beast of Gévaudan. The affair took place during the reign of Louis the Beloved, just a few leagues from the castle where I grew up. I was still a young boy, but I remember it like it was yesterday. It caused a stir all over the country. I doubt that it has anything to do with my case. I don't know. I'll let you be the judge of that. มีคนรู้เรื่อง1 คนจริงๆ Did you go to the Hotel de Massiac? No, not yet. Remember, it's by Les Halles, just west of the Marché des Innocents. ตุ๊บไปเลยไม่ต้องดูนะ I found a cane inscribed with the name Franciscus Antonius. Does that mean anything to you? No, I'm sorry. โอเคไอ้นี่อย่างเงี้ยโอเครู้เรื่อง Monseigneur. What can I do for you, Aegis? Do the 4 names Franciscus Antonius mean anything to you? The Franciscan order, perhaps? Go on. Franciscus Assisiensis, the founder of the order, and Antonius Patavinus, one of its most illustrious members. I'm sorry, Aegis, but that's all I can think of. เป็นไปได้ที่เป็นโบสถ์กันนะ How is your research on Nicholas Flamel going? I have done. Don't take too long. Don't forget that the church isn't ส far. กิปไปเถอะนานไป Franciscus Antonius. Does that mean anything to you? Let's see. Francois Antoine. No, that doesn't mean anything to me, I'm afraid. There's... Okay. Goodbye, mon père. ก็ถามครบแล้วว่าโอเคแปลว่าไอ้แอดคอนเวนต์อันนี้ปล่อยไปเลยปัญหาครั้งนี้เมนเควสอยู่ที่มองบาร์
อันนี้มีอะไรบ้างมี3เควสอยู่ที่นี่อันนี้มีเควสเดียวหาเซฟที่ทูอิลี่เซฟอันนี้คือเข้าคลิปถ้าเอาคงต้องเป็นที่นี่แล้วมั้งเพราะว่าเราจะไปเควสหาไรเดอร์คู่กันเลยรวดเดียวถ้ามันจวบThey fled in that direction. I should be able to find a way in. I have already passed by the Église Sainte-Marie. I can get back there quickly from here. ไอ้ไรเดอร์อยากรู้ว่าไรเดอร์เอายังไงคือยังไงฝั่งขวาเรายังไม่เคลียร์เลยนะอนุนะไม่มีอะไรนี่หว่าทำโปรเป็นสไปเดอร์แมนก็ไม่ได้โถเร็วไปขอไปช่วยขอเช็คที่นี่ก่อนนะจำเป็นมากที่ต้องมาที่นี่ก่อนด้วยเหตุที่ว่าเราไม่รู้ว่ามุมนั้นมันมีอะไรเพิ่มหรือเปล่านี่ไงกูว่าแล้วกูจบเควสแล้วกูลากกูไปเลยให้กูเก็บของด้วยอ้าวโอลิกอนกูเรียกโอลิกอนแล้วโอลิคอมอะไรอ่านชื่อไม่ถูกต้องทีได้ชุดเต็มเซตเยี่ยมยอดกฎหมายการลาออกของเนกเกอร์ก็เอาจริงถ้าตัวเป็นเนกเกอร์กูลาออกจริงจังไรอย่างนี้เขาจะอยู่วะ Not a single one escaped. ไม่มีใครรอดสักคนสำหรับแอเรียนี้เอ้าแล้วประตูเปิดตอนไหนวะจดไอเวอร์ชันออเดอร์สายนะไปรื้อพอดีจูโยแมนโอเคไปเกิดแน่นอนแล้ว1 EA นะครับพื้นที่ที่1ไปเกิดแล้วคราวนี้เควสก็จะเหลือ2ที่คือเอาเรื่องอลอยกับมันเรียกว่าอะไรวะเข้าเรื่องมันชื่ออะไรปะเข้าโบสถ์เข้าหลังโบสถ์เขาบอกเป็นที่เดียวที่อาจจะมีน่าจะรอดได้อย่างไรเลย
เนียนจังวะอีนี่เนียนกว่าโอ้นั่นแหละเท่ไม่ทันอีกแล้วอ่ะไม่เอาแล้วเงียบไปก่อนเลยเงียบไปก่อนเงียบไปก่อนเอาแพรี่ดอกที่หนึ่งแข็งไฟฟ้าก็จะเคมีคอลไม่ได้อื่นดีๆเลยจะเคมีคอลใช้มันก็ใช้แหละแต่ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นนะสิโอเคมันคือทางลัดขอหน้าตัวนี้ก่อนจะได้ไม่เสียเวลาเผื่อตายเผื่อเมาๆอย่างเงี้ยเดินไปตายก็โง่ Some worshippers were able to escape the automats. They ran towards the entrance to the catacombs. ก็คือตรงนี้นี่เองที่เราเพิ่งมาเราต้องตามหาสู้โอ้กูเจ็บอีนี้มึงเพื่อนกูเจ็บกูมาเดี๋ยวขอสักครู่หนึ่งโอเคไปเก็บของมาเมื่อกี้เพิ่งออกก็ต้องเคลียร์ของชิ้นต่อเสียงโคตรสะดุ้งเลยพี่แต่ว่าต้องหันไปดูสุสานจ๋าอยู่ไหนจ๊ะข้ารู้ว่าจะพุ่งมาให้ข้าแพรี่ข้าไม่ได้แพรี่เก่าอีกแล้วแปลกนะโอ้ยมันต้องทานนิดนึงไม่มีอะไรฮะเอาแต่กองศพพเนินใหญ่ๆกองทำไมก็ไม่รู้เผาสิฟ้าเผาต้องเปลี่ยนละโอ้เต็มหัวเลย
ยังรอดอยู่จริงนะอย่างหนึ่งที่ตอนใหม่ๆมันเล่นจริงจังเลยเนี่ยเรามีระเบิดไฟตั้งกี่ลูกเนี่ยเดี๋ยวต้อง22แต่22ลูกน้อยเกินไปแล้ว50ถึงน่าจะมาชดยาไอมาโยนเล่นไม่งั้นเสียดายของยา90ไม่ได้ไม่ได้ต้อง350ถึงยอมก็รอมีกอดมา2ก็ไม่แย่บอกเดี๋ยวว่ามีเองไม่รอดหรอกใช่อย่างที่คิดจริงๆด้วยมีเองไม่รอดหรอกน่าจะยากแต่ถ้ารอดมันก็จะรอดด้วยอะไรนะเพราะว่าคนหนึ่งเข้ามาใหม่อะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ทำเควสตัวนั้นให้ผ่านแค่ความเป็นไปได้แต่ส่วนตัวว่าสภาพคนตายรัวขนาดนี้ไม่น่าหรอกไฟเอ้าได้ไงวะเฮ้ยสรุปมันโดนสายได้เดี๋ยวไม่ได้วะเนี่ยงงแล้วขอนี้กันเดี๋ยวหุ่นเนี้ยมันโหดถ้าเทียบกับตัวอื่นนะตัวนี้โหดต้นเลยแล้วขอเลือกครึ่งหลอดอ่ะ3 2โอเคดูดิมันความนานดูดิมันก็จะเคลียร์มันยังไงนานเกินและท่านี้แหละกระโดดพุ่งมาไม่ตีแรงเทียบหายเลยแต่นึกไปนึกมาอีกอาวุธหนึ่งอันนี้มันเท่เฉยมันชอบมันเท่แต่ถ้าใช้จริงเหรอธาตุไฟน่าจะคุ้มกว่าน้ำแข็งเท่าที่เรานะส่วนตัวเราแล้วคือความต่างอะไรก็คืออย่างปัจจุบันนี้มันไม่มีจุดไหนเลยนะที่เราวัดรัดอ่ะ
จุดรัดอ่ะไอ้จุดอย่างเงี้ยมันควรจะมีรัดบ้างเพราะตัวใหญ่กี่ตัวฐานเจ๊งพูดเหมือนตัวนั้นไม่สู้ง่ายบล็อกทำได้แค่บล็อกอ่ะนี่มันลานบอสนี่หว่าเกือบโอ้โหไม่ทันไม่พร้อมกันอ่ะฮะนี่โอเคไม่ได้อ่ะแพรรี่เท่แล้วแต่เองอ่ะไม่เท่กันเลยน้ำแข็งขึ้นช้าไฟขึ้นค่อนข้างเร็วเลยแล้วคันนี้จะต้องถอดเลย So Madame Necker escaped. I must inform her husband immediately. He will call Lord in his receipt bad boat and this shirt has not become our tombรอดได้ไปหาลูกเจอมันที่เซนเซาปีดโอเคเมียงรอดอยู่กดพิติโกส่วนนี้ไม่ต้องเข้าหรอกอะไรบ้างไม่ต้องไม่ผิดทางนี้ก็ทางลัดเนาะว่าเขาสองพุ่งทางนี้นี่น่าจะเป็นทางที่รัดที่สุดเศร้าเราต้องวันที่นี่แป๊บหนึ่งคอเลสเตอรอลใครส่งมาวะลาฟาเยตเอาไปถึงมีติ้งพอยต์เราส่งเควสผ่านตัวนี้ได้เลยเหรอquestion Mr. Marat แล้วมารัดมีอยู่ที่ไหนถ้าคุณโอ้โหทางฮะ This coat of arms. It's from the Bastille. เฮ้ยคือทางนี้เหรอโอ้แจ่มแล้วฮะแต่ก่อนตูไม่ใช่ตัวนี้นะตูจำได้โอ้ไม่เอามาไอ้เงี้ยรอบนึงเอาไปบอกแล้วอีกรอบนึงเอาไปเอาใหม่ไงมารอบสุดท้ายโอ้ยังไม่ตายยังอุตส่าห์รอดนะ1 2 3ขอโทษผิดพลาดเอาใหม่รอบนึงรอบท้ายแล้วก็จบสวยๆมี10 เฟรม
เอาจริงนะกูโง่ใช่ไหมเนี่ยใช่กูโง่ที่กูว่าพลาดทางอย่างนี้2-3 รอบแล้วเหรอเนี่ยใช่ป่าวะใช่แหละถ้าสิ่งที่สมองว่าคิดเป็นสิ่งถูกต้องว่าพลาดว่าผิดเอาไว้จำทางผิดถึงแล้วใช่เลยมันมีทางลัดแต่เข้าไปทางนั้นง่ายๆอยู่อะถ้าจำไม่ผิดนะสตีเหล็ก77 ปอนด์แร่อะไรก็ไม่รู้โมลีบิเดดัม26 ปอนด์สเตน84 ปอนด์เซอร์โคเนียม32 ปอนด์ถ้าไม่ให้เอาซัพพลายมายัดแต่ถ้าซัพพลายไม่พอถ้าไม่ได้ซื้อของอะมาการสร้างอันนี้เขาต้องหายไป67 วันเลยประมาณนั้นโอเคแล้วทางออกทางไหนวะทางนี้ปะคือกำลังงงว่าสรุปทางขวาทางซ้ายอะไรอย่างนี้ลัดเอาแม่มแค่นี้ก็ที่ละถูกไหมทีนี้ไม่มีเสียเลือดก็เดือดฟักจบสักทีตอนนี้ที่นี่มีอะไรบ้างบอกว่าเกิดอะไรกับเมียเขาโอเคเราไปส่งเควสก่อนนะพอตี 4แล้วก็จะนั่งพักหลังจากนี้แล้วโอ้โหอยู่มาก็จะ4 ชั่วโมงแล้วเนาะเอาว่านานใช้ได้นานเกินไปเลยนานเกินไปแล้วเมนเควสได้มาค่อนข้างเนาะอะไรอ่ะคือมันเกิดอะไรขึ้นนะกูกำลังงงMonsieur Necker. Madame? Eh bien, do you come bearing good news? Your wife. You may rest easy, monsieur. Your wife escaped the massacre. She returned home and left you this letter. Mon Dieu. She's going to meet our daughter and son-in-law at our charity hospital. She may already be there. Madame, I did not dare to dream of such an outcome. My wife and daughter. Can you imagine? And I thought I had lost both of them. The 3 of us will be able to leave the kingdom and put these horrors behind us forever. What about the bonds?
They are not in your possession. No, not yet. You must ensure they do not benefit the king, madame. You will find them in the Armoire de Fer, in the Palais des Tuileries. Do with them as you see fit, as long as the king does not use them. As for me, I'm going to find my family at once. Thank you. From the bottom of my heart. I pray that your efforts will be successful. Adieu, madame. Adieu. Minister Necker has given his bonds to me. That's quite a nice little sum. Can you imagine? That's 1/5 of the kingdom's entire wealth. Wealth that the king squanders for his personal benefit according to his whims. Ma foi. Monsieur Necker certainly has been very generous to his adoptive country. Generous? I have my doubts. The loan was granted at a very high rate. So high, in fact, that it would have dug the deficit into an even deeper state of abyss. Eh bien, messieurs, to what use shall we employ this boonful fortune? If I could spend it, I'd do everything I could to return to the people their confiscated freedom. To begin, I would get them the bread they so sorely need. It is only after the scourge of famine has been vanquished that armed patriots might then be able to rise up against despotism. And where will you find wheat, Robespierre? Will you steal it from under the noses of the automats who have sworn to destroy the human race? As for arming the people, this is another one of your delusions. How could your ragged pack of wretches win any sort of battle? They'd be unable to lift a sword. When you insult the people, you insult me, Monsieur de Lafayette. I am not insulting anyone, Robespierre. But I happen to know what it takes to fight, unlike you. Monsieur, I was but a lad of 15 when I took up arms, and everyone here knows my role in the liberation of America from British rule. If you allow me to dispose of these bonds, I will found an army that will annihilate the Clockwork King's diabolical machines. As soon as I have the opportunity to leave Paris, I will rally the officers and troops that are stationed in the provinces. Then, I will call for a mass uprising. I will have more than enough money to pay their wages and procure the weapons we need. And you will have obedient troops at your beck and call, ready to repress anyone who challenges your power. These troops will only serve the will of the people. I swear it. Are you sure that the king has spared the rest of the kingdom, Monsieur le Marquis? I am almost certain of it, mon père. Despite all of his resources, the king does not have enough manpower to occupy all the garrisons in the country. Aegis, no member of this assembly can force your hand. The choice is yours. To whom will you entrust Monsieur Necker's bonds? The bonds are not yet in my possession. Then please continue your search. สรุปนะที่นั่นออกไปแล้วใช่ป่ะเบเกอร์เนเกอร์น่าจะออกไปแล้วคือตอนนี้เควสเนเกอร์ก็ปลอดภัยหนีไปหาลูกเมียเรียบร้อยแล้วในขณะนี้เราก็จะเหลือแค่เควสหลักก็คือชิ่งน่าจะเป็นการชิ่งนี่มากกว่านะการไปทำไซเควสที่เหลือเขาเราเควสลาฟายเยตอีกทีหนึ่ง Monsieur le Marquis. I'm listening, Aegis. อ๋อมีแต่บอลละถ้างั้นไม่มีความจำเป็นต้องคุยเพิ่มละเอาจริงนะช่างสงสัยเลยอีมาดามตัวนั้นอะที่มาดูลูกอะมึงออกมาได้ไงไอเนี่ยที่อยู่ที่ดูลูกที่เนี่ยออกมาได้ไงเนี่ยมันเอาตัวเนี่ยเข้าใจว่าโดนขังแต่อีกกับเดียวเนี่ยออกมาได้ยังไงออกมาไม่ว่าดูกลับไปกูกลับเข้าที่เดิมไม่ได้เลยเลยงงว่ามันออกมาได้ยังไงตอนนี้เรามีลาซิเต้กับซ้ายส่วนตัวถ้าไปขยับไปซ้ายก่อนแล้วค่อยไปขวาแต่ด้วยตอนนี้มันตี 4แล้วดังนั้นเราก็ขอจบที่ไปว้าไปที่นี่แล้วก็ขอจบคลิปนะจบการไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนยาวไปละ4 ชั่วโมงมันไม่ได้ยาวขนาดนั้นหรอกส่วนตัวอยู่นานกว่านี้ได้แต่ว่าพอดีวันต่อมาไม่ว่างถ้าจะไม่ว่าง2 วันวันพรุ่งนี้ถ้ามาไลฟ์ก็ไลฟ์แค่2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงนี่คืออย่าเวอร์ละไม่น่าถึง3 Here I am at an impasse.
Should I go to the Tuileries to examine the safe? Yeah. There may be a way to force it open. I can get to the Tuileries Palace via the Louvre. Then I should be able to enter it through the courtyard. ท่านก็ขอจบเป็นท่านนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันพาร์ทหน้าพาร์ทเท่าไหร่วะก็5 หรือ 4 วะ น่าจะ 5 ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ